Excuse me. La tatou aga le upu a le Atua i lenei taeao. Faafetai i le Atua i lenei taeao fou ua mafai ona tatou aulia mai. Ana le se igoa ma le Atua, tatou te le aulia mai lenei aso fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Praise God. Aso faaopoopo i lo tatou ola, i lou soifua ma lou nei ola. Viia le Alii. Ia lenei taeao e faapena ona avatu ia le ia le e faafeiloai atu faapitoa ia i latou ua faapena foi ona maua ia lenei faasalalauga tuusao. O fea lava le mea o lo o e maua mai lenei faasalalauga, ia e faafeiloai atu ia te oe i le suafa manumalo o lou Alii Faaola o Iesu Keriso, o le na faapena ona faamaligiina lona toto, e le gata i le faamagaloina o agasala, a ua faapena ona faatauina ai le tagata mo ia lava. Le gata la i lea, a ua ia faasaolotoina mai ai le tagata mai le pule a Satani, i le fefe le oti, ia aemaise le pule o le Tulafono. Ma ua faapena ona saluuga le mana o lona toto, ua matala ai le mea silisili ona paia, ua mafai ai le tagata ona ulufale atu i ai so o se taimi i luga la lea ina ua faatuatua, faamaualalo ma talia o ia. Amanaiaina lea o le Alo pele o le Atua. Praise the Lord. The anointed one of God, or the only begotten Son of God. Fai mai le upu o le Alii, for he is the invisible image of God, the firstborn of all creation. For he is the Alpha and the Omega. He is the foundation, he is the cornerstone, or the chief cornerstone, and he is the head of the church. He is above all. Praise the Lord. Fai mai e toatuli ai tuli vae uma o i le lagi, luga o lenei lalolagi, ma lalo ae o le lalolagi. O mea uma i ai suafa, it doesn't matter. Fai mai we're all bow down unto him. Ma tautauina e laulaufaima uma, fai mai o ia lava o le tupu o tupu, le alii o alii. Praise the Lord. O ia la lena ou te faafeiloai atu ai ia te outou uma lava, i lona suafa e matautia, o lona suafa e i luga o suafa uma, fai mai e ifo uma i ai mea uma. Le suafa lea o Iesu, le Keriso, le na auina mai e le Atua. O le upu a le Atua, na liu tino tagata. Fai mai na tautau o ia i luga o le satauro. Na faapena ona tanumia o ia i aso e tolu. Toe faatuina o ia. Siitia o ia o lo o i le itu taumatau o le Tama. Fai mai o lo o faatoga ma o oe ma au, le tagata o lo o faapena ona vaivai taumafai i luma o le Alii. Praise the Lord. Faafeiloai atu ai ia te outou uma lava, le gata i lea, o le au paia, le au kerisiano, le aiga o le faatuatua, viia le Alii. O ia lena, ua ia faasaoloto ia te i tatou, lea ua tatou saoloto ai ma le faamaoni. Praise God. E faatalofa atu ai ia te oe i lenei taeao matagofie. Fea lava se mea o e maua mai lenei faasalalauga, totonu o lou afeafe, totonu o lau taavale, falefaigaluega, o fea lava. Luga o lau laptop, po o luga o lau TV, lau telefoni, e faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Praise God. Faatalofa faapitoa atu foi i le au uso i Niu Sila. Viia le Alii. Finau. Le gata i lea le au uso i luga i Brisbane. Finau. Praise the Lord. Praise God. Ia lenei taeao la faapena ona tatou aga le upu o le Alii. Aumai le upu o le Atua e faapena ona fai mataiala ia te oe ma au. E fafagu ai lo taua ola faaleagaga, le tagata o lo o faapena ona ola faaleagaga, le gata i lea o le tagata o la e taumafai e ausia le ola faaleagaga, ma le tagata o lo o faapena ona tau mafaufau e fia ola faaleagaga, a la e matele i mea a le tino ae tatau ona ola faaleagaga. Mai le upu o le Atua e fai mataiala ia te oe ma au. Aisea laga e le i pese fua lenei tagata o Tavita, ma ia fai mai, Le Alii e, o lau upu, o le a? O le sulu i ou vae, ma le malamalama i ou ala. Toe i ai la lona aoga. E le na o le tatou pepese ma tatou tauloto lena mau, a i ai le mafuaaga le ona tautino le tagata o le Atua. So e mafai la ona aumai le tautinoga lea a Tavita e fai ma le tautinoga o oe ma lou tautinoga i lenei taeao, e tatou te faapea atu, Le Alii e, aumaia lau upu ina ia faapena ona avea ma sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala, ina ia tu le tagata i aso totoe e faafiafia i le Atua, ina ia maua e le tagata le sala momoni, ina ia lagona e le tagata le alofa o le Atua, ina ia pipii le tagata gaua'i i le Atua, ina ia surrender le tagata i le Atua, ina ia submit le tagata i le Atua. Praise God. Ina ia alofa ma le faamaoni le tagata i le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e le taitai ona liliu le Atua i lana pito laau. A o oe ma au, e ao ona taua faia le ta pito laau. Praise God. Ia le Alii. Ia, o le tatou tusi faitau lenei taeao, o le a faapena ona maua mai lea i le tusi a Galuega. Galuega a le au aposetolo. Praise the Lord. Ae tatou te le i aga i le faitauina o le upu a le Atua. Ua fai mai nisi o tagata o i latou o lo o faapena ona, le au theologians. Fai mai i latou, o le tusi lenei a Galuega, e le o se tusi e faapena ona laugaina. Fai mai i latou, o le tusi lava lea ia o le tusi a Galuega ua na o se tusi e aumai, it's not a doctrine book. Ia ou te ofo iā lakou. Ae fai mai le upu a le Atua, o tusi paia uma lava e aoga. So po o fea la le vaega o le Tusi Paia e sau lava mai le Kenese, ona o le upu a le Aposetolo o Paulo na lafo, fai mai o Tusi Paia uma lava. Leaga ua faamalosi na ave i lona atalii faaleagaga o Timoteo, na toe tomanatu ma toe feliuaina ma toe tilotilo i le taimi o au talaiga le Aposetolo o Paulo ma alu le talaiga e le i tusiaina ia tusi ia o le Feagaiga Fou. Ae na o tusi o le Feagaiga Tuai o lo o taatitia. Taimi na e leai ni tusi faapea. Ae na o tusi taai sa latou faaaogaina i le faamanatu ma le e le gata i lea ma le taialaina o le Agaga Paia o le Atua. So a tomanatu la, lona uiga e sau mai le Kenese e tau atu le tusi a Malaki. Tusi na sa faaaogaina po o tusi a le au perofeta. Viia le Alii. Ia e faafetai i le Atua ua oo mai le tatou taimi ua i ai mo mea o tusi faapea ua le mafai ona ou fai atu e faatafafa leaga e le o se faatafafa le mea lea. Ia a o le tusi faaigoa ia o le tusi. Ia a sue lau tusi e 66 tusi ua taatitia i totonu, fo mai le tusi le tasi. Ia ona toe fesili laia lea o le toatele fai mai a faapefea la isi tusi ia lea ua 70 ma le tusi, 77 tusi o la ia i totonu. Ia o la e include ai ma le, ma le tusi lea o le Apocrypha. Ah. Ia e viia le Alii. Ia le faafetai i le Atua. E i ai le upu faa-Peretania mo le canonical ma le non-canonical. O upu e aotauina ai le ola faaleagaga ma ma tusi e faapena e le mafai, le mafai ona aotauina ai pe maua e oe se mea faaleagaga i totonu. So e i ai la tusi ua aveesea i fafo o tusi ia po o le Apocrypha. Aisea? Leaga e i ai tusitusiga po o le daily living life o le tagata e le aoga i totonu o le ola faaleagaga o oe ma au. Tusi la nga ua aveese i tua, a ua lava ina o tusi e 66, lea la ua aumai e aotauina ai le ola o oe ma le ola o au. Praise the Lord. Le a le uiga o le faamatalaga, faafetai i le Atua ua mafai na oomi uma tusi taai ia, oomi i totonu o le Tusi Paia lea, lea ua mafai ona tatou feaveaiga faapea. Lea ua mafai ona tatou suea ma tatou faitauina. Ua le gata la e sau faapea o le tusi, a ua mafai ona download i totonu o le telefoni. A toe taatia la i se isi itu, e no excuse at all i le tagata i le faitauina o le upu a le Atua. Praise God. A o le mea matagofie, e mafai e le tagata ona faitau le Afioga Paia a le Atua, but without the Holy Spirit of God, e aunoa ma le Agaga Paia o le Atua, e le mafai, le mafai, le mafai ona malamalama le tagata i le Afioga Paia a le Atua. Viia le Alii. O le matagofie la lena o le upu a le Atua. Mea la na e le mafai, le mafai ona compare le Afioga Paia a le Atua ma nisi lava toaiga tusi, pe non-fiction or fictional book or novels, po o le newspaper po o le magazine, e le mafai ona compare faatasi ma le upu a le Atua. Why? Because this is the only book a e faitauina, the author is right there with you i le illustrate-ina, le faamatalaina ma le faaoiina o oe i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A o ia la lena, na te malamalama lelei i le mea o lo o faapena ona taatiatia e le gata i le mafaufau o le Atua ma le loto o le Atua. A toe feliuaiga i se isi itu, o le loto lea o le Atua ua faapena ona tatalaina mo oe ma au. Ae taua la le malamalama i o taua. Faapea i ona ta malamalama, e le na o le faitau ana laga ua i ai isi e fai mai ua faaono, faasefulu, na sau a lana faitau ma le Kenese e tau tua i le faliga, ae le o malamalama i mea o tusia i totonu. Aisea, laga la e faitau le poto ma le atamai o le tagata, ae leai se faitau i lale faaleagaga, e leai se faitau i luga o le faatuatua, e leai se tatalo muamua faitau ai lau Afioga Paia a le Atua, e leai se fai mea faalagolago i le Agaga Paia o le Alii. Ae faapea ina receive e tatou le Agaga o le Atua, receive e tatou le Agaga Paia o le Atua, ina ua submit tatou ia Iesu Keriso. Praise God. Leaga e le automeki le sau o le Agaga Paia pe a le ui tatou ia Iesu ina ia faapena ona au ai le Tama. A o le a le mea la ua i ai i le tele o taimi nei, ua fai mai e a? Ia, ia i luga ia te i tatou le manuia o le Atua le Tama, le Alo, ma le mafutaga faifaipea ma le Agaga Paia, ae leai se mafutaga ma le Agaga Paia, e leai se fanau fouina. La e ola paa ai i luma o le Atua, e le tele le mea o le le iloa le Agaga Paia, le fai mea faamoemoe i le Agaga Paia, ae a oo i le taimi e faaiu le tatalo ma fai mai, le Sole, mafutaga faifaipea ma le Agaga Paia, a se taua le faamaualalo o le loto ma salamo moni i luma o le Atua. E taua le surrender o tatou i le Alii Faaola. Susue laia lea o le upu o le Atua, tatou faitauina, leaga o upu leia e mafai lava ona fatuina i pese mai o upu mamana, o upu mamalu, ae a le i ai pe aunoa ma le Agaga Paia o le Atua na te faamatalaina, ia, so mai le au soe, e oo mai lava le taimi e tuu ai i lalo o le 6 futu, e le malamalama i Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. A o le faafetai la i le Atua i lana upu i lenei taeao. E ui lava la e le i susuea le upu a le Atua mai le vaiaso atoa, ua e tago faamuamua lau TV, aisea ona o le on foi le ipu o le lalolagi. A, na e tapuai lava laia le i lauau, a la e taatia lau Tusi Paia la e pefua ai i luga o le luga o le faka, ia po o le ga e taatia i totonu o le ato na e tuu ai lava i le Aso Sa lea na e alu ai i le lotu ae le faitaua i o le lotu, ua e toe sau lava teusi mea i luga o le leai lava ma se faitaua. Ia ona uma loa laia lea ua e sauni la e tau alu le atoa i le lotu ua e tu ai. A, a ua e toe tu, liliu ma le tiga o le aiga, o fea lau Tusi Paia? Ia otegia ai fua la ia lea o le tiga o le aiga, fue atu ai ma nai tamaiti, ia e le iloa, o lou lava faatamala, e tele mea o le le faitaua o lou Tusi Paia, e moemoe loloa, te i ane i luga, alu ma le atoa ae te alu ae tiai lau Tusi Paia. Se tau kerisiano faalelei faamolemole. Salamo, Viia le Atua, ke iloa faafetai i le Atua. Aua ne i se tulou lava lau faafofogaaga, aua ne i tutuli lau faalogo i le upu lea o le Salamo. Ae tau faalogo atu la tau tutuli lou taliga lea, alu e aumai le mea vili taliga se i tulou, vili faamama. Ma fai i ai, faalogo, Salamo, le upu lea o le Salamo. Aisea, leaga o le upu lea ua tele na taua i le toatele o faifeau. Fai mai, tatou te le toe faaaogaina lena upu i totonu o tatou lotu. Leaga o le upu na e taua o le upu tuli tagata. Tutuli ai tagata i fafo. E le tumu ai o tatou lotu. A le tumu le lotu, lona uiga ua le mafiafia tatou taga. Mafiafia ia, mafiafia i tupe. So, aua le toe faaaoga lena upu o le Salamo, ae tatou talanoa i le upu faamalosiau ma le upu faalaeiau, le upu foi lele, tatou talanoa i le alofa o le Atua. Ae aua ne i o tatou talanoa i le toasa o le Atua. Oi se talofa ia te oe. Taua la le Salamo. Viia le Alii. Faafetai ai i le Atua, a, ua e toe tei mai lenei aso sa. Tama foi lele, ua uma le pupula o maka e lua, a ua e pulapula maka tasi foi lele ua pei sole toe on mai foi le mea a le alii lea. Ia e moni ai loa le tasi o uso ane i le taeao, tama foi lele fai mai ua tag atu foi faapea sole tiga na ou le fia faalogo i mea a le alii lea, ae saga tag mai ai au i luga. A, faafetai i le Atua na e tag atu oe, e tau mai ai le alofa moni o le Atua ia te oe. Ina ia, taua lou salamo moni, taua le mafuta i le Atua, taua le surrender o lou ola i le Alii, taua le a? E le faapea la e fiafia e fai le amio leaga, ae fai mai, a ua oti ou te sao i le Malo o le Atua, e leai ni mea faapena alii. Le gata o le uso le tuafafine, ia e taua. Praise the Lord. Le le faitaua le upu a le Atua, a lea ua amata ona alu atu le luitau ia te oe, le faamanatu ia te oe. So, pei ona ou fai atu se taimi ua fano, e muamua tai ai pastor, ae le alu atu le upu ia te oe. Praise the Lord. Ia, afai o lo o takiakia pea lau Tusi Paia i luga o le sefe e le o susuu ea. E i ai le isi ua fai mai, aua e te tago i le mea na te ua leaga. Le Tusi Paia, aua e ne i lotea e se isi. Leai o le Tusi Paia e le i aumaia mai e keu ai totonu o lou maota po o totonu o lou laoa. E le o se mea display. E le o se mea foi lele e te tago tuu uma i lalo ia isi au tusi foi e tusi fai se i tulou a, ae tuu le Tusi Paia faapito i luga e kofo mai le tagata i totonu o lou afeafe ma sole. Manaia le Tusi Paia a le toeaina lea e pito ai i luga. A le mea o le lē faitau o le Tusi Paia, leai! Mai le Tusi Paia i lalo, faitau faalelei lau tusi. Taua le malamalama le upu a le Atua. Koe faamanatu ia te oe, fai mai le Afioga Paia le Alii, ua fano ou tagata ona o le lē malamalama. Praise the Lord. Taua la lea o le fai mea faalogo, fai mea taumulimuli i ala o le Atua i le alakaʻi ala o le Agaga Paia o le Alii. So e taua tele. Afai la e le o i ai lau Tusi Paia, afai e ke le iloa le mea e le le galuega a le au aposetolo, afai e ke le iloa e i ai se tusi faapena i totonu o le Tusi Paia, ia e sili ai le usi faalelei o lau faafofoga. Praise the Lord. Hallelujah. O le a faapena ona amata mai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i le mataupu e fa i le Tusi o le Galuega a le Au Aposetolo. O le a faapena ona amata mai le faitau i le fuaiupu e 32 i le mataupu e fa. Seia faaiuina lena mataupu ona toe sii laia lona faitau i le mataupu e lima. Seia faapena ona faagata mai le fuaiupu e 11, o te lagona nisi o latou a latou taulotoa, ia po o polofesa o le Tusi Paia, ia po o Doctor o le Tusi Paia, ia ua latou malamalama lelei i le tala lea la a faitauina, ua latou iloa lelei ia le tala lea, ae taua le fai mea faalagolago i le agaga o le Atua. Se i galue mai le agaga o le Atua, se i toe fofola le upu a le Alii, se i toe faaatagia le mea e ao ona toe fai i totonu o le fale o le Atua. Taua tele, i le a lea? Taua tele le ola matau i totonu o le fale o Ieova. Taua, taua tele le ola faapaiaina i totonu o le fale o le Atua. I le a lea? Le salamo moni o le tagata i la le amio Atua. I le a lea? Le anaana o le tagata i le upu o le Alii. I le a lea? I le matau i le Atua. Praise God. Ua toatele nisi ona faapena ona faamatalaina, share ma talatalanoa le upu o le Atua. Sa alu atu ai lava le faafesili e faapenei, O le a le uiga o le mea lea o le matau i le Atua? Ia kama foi lele oso mai loma le toatele, a. O le matau iā Ieova o le amataga lea o le poto. Sao. Ia, o le, o le matau iā Ieova, o le, o le, o le mea foi lele, o le, o le stand in awe o le tagata i luma o le Atua. O le tula'i o le tagata i luma o le mamalu o le Alii i la le amio Atua, a le fesili, le a le uiga o le matau i le Atua? Nga e toe faamatala i le Tusi Paia mea tau o le matau iā Ieova, po o le matau i le Atua. Praise God. Mataupu e valu, le tusi o le Faataoto i lona fuaiupu e 13, maua sau taimi faitau, uma na faitau, tau loko le mauga, uma na tau loko le mauga, apalai le mauga i totonu ia te oe, ae le na le tau loko ae leai se apala ia. Fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, mai amuia le tagata e faalogo, e faalogo ma fai. Mai e faatusa o ia i le tagata poto. Ae fai mai la o le tagata na o le faalogo ae leai se fai, fai mai le upu a le Alii na te faatusa o ia, o ia o le vale. Aua ne i avea oe ma au o se vale i le aso lenei, ae avea tāua o ni tagata poto. Tāua le faalogo ma fai, apalai le upu o le Atua, ina ia ausia e tāua le ola faaleagaga, atili ai ona close tāua i le Atua. Praise the Lord. Tāua. Ia le Alii. Ia usi lau faafofoga o le a ou faitauina. Excuse me. Mai ua tasi lava le loto ma le manatu o e, fa, faatuatua uma lava. Ua le fai mai foi se tasi i se isi ana mea, o lana lea. A ua tuutele a latou mea uma. Ua molitino atu e le au aposetolo ma le mana tele i le toe tu mai o le Alii o Iesu. Ua alofa teleina foi i latou uma. Ua leai foi so latou e mativa, auā o i latou ua i ai fanua po o fale, ua latou faatauina, ua aumai foi le tau o mea na na faatauina, ma tuu mai i le au aposetolo e pule. Ua tufatufa ia te i latou taitoatasi e faatatau i le mativa o le tagata. O Iosefe foi ua faaigoaina e le au aposetolo o Panapa. O lona uiga pe a faamatalaina, o le tagata faamafanafana, o le sa Levi, o le tagata na fanau i Kuperu, sa ia te ia le fanua ua ia faatauina, ua aumai foi tupe o le tau ma tuu mai i le au aposetolo e pule. Mataupu e 5, fuaiupu muamua seia faagata mai le 11. Fai mai, a o le tasi tagata o Anania lona igoa ma Safaira lana ava, na ia faatau atu le fanua, ua tuu faanana foi ma ana nisi mea o le tau. Ua iloa foi e lana ava, ua aumaia foi nisi mea ma tuu mai i le au aposetolo e pule. A ua fai atu Peteru, Anania e! Se a le mea ua faatumu ai e Satani lou loto e te pelo ai i le Agaga Paia, ma e tuu ai ma oe nisi mea o le tau o le fanua? A o tumau e le i faatauina, e le o lou lava lea. Ua uma foi ona faatauina, e le i lau pule ea. Se a le mea ua e tuu ai lenei mea i lou loto, ua e le pepelo i le tagata, a o le Atua? Ua faalogo Anania i ia upu ona paʻū lea o ia i lalo, ua tō lana manava. Ona oo ai lea o le matautele ia te i latou uma o e na faalogo i nei mea. Ona tutū lea i luga o taulelea, ua teuteu ia te ia ma ave i fafo ua tanu ai. Ua mavae atu ona ituaso pe tolu i le ulufale mai ai o lana ava, e le i iloa e ia le mea ua faia. Ua fai atu Peteru ia te ia, Fai mai ia te au, pe na oulua faatau atu ea le fanua i ia lava mea? Ua fai mai ia, Ioe, o lea lava. Ona fai atu lea o Peteru ia te ia, Se a le mea ua oulua loto gatasi ai e tofotofo i le agaga o le Alii? Faauta, o tutū mai le faitotoa i latou e na tanu i lau tane, latou te ave foi ia te oe i fafo. Ona paʻū loa lea o ia i ona vae, ua tō lana manava. Ua ulufale mai taulelea, ma latou iloa ia ua oti, ona latou ave lea ia te ia i fafo, ua tanu ai i tafatafa o lana tane. Ua oo foi le matautele i le Ekalesia uma lava, ma i latou uma o e na faalogologo i nei mea. Tatou ifo ma tatalo i luma o le Atua. Tama le Alii o matou faitauina lau upu lenei taeao. Faafetai tele le Alii e le faapupulaina o matou mata, o matou taliga i le faalogo ma le faitauina. E valaau atu ia te oe le Alii e faamolemole talaia o i o matou loto, ina ia faapena ona sunu'i lau upu le Alii e i totonu ia te matou, ina ia ati le pouliuli, ina ia siulu ia e lou malamalama, ina ia toe agatonu le tagata i luma o le Atua, ina ia faapena ona toe salamo i matou i la lea mea o tua, ina ia o matou anaana i lau upu le Alii e tulai faatulaiina i matou o toa o lau galuega lo matou Alii. Feliuaina o lo matou ola mai le agasala e totoina i totonu i ou lotoa, i le ola mataʻu ia te oe, i le ola faapaiaina o lo matou Alii, aemaise le Alii e lo matou Atua, e le faaaogaina e lau afio. Faasoalotoina mai ai matou mai le pouliuli ma le amo o le pologa lo matou Atua. Sa luuga le mana o lou toto Iesu Keriso e sausauina o matou manatunatu uma, sausauina o matou loto. Ina ia faataga oe le Alii e, e te ulufale ma tatalaina. Viia lau afio lo matou Alii. Faamamana o lau afio le Alii e luga o le meafaigaluega e faatauvaa. Aisea na le aunoa ma lau afio e le mafai ona faaaogaina? E faatauvaa le Alii e, ae le faatauvaa oe le Atua le ou mea uma lava. Praise the Lord. Faaumamano i luga ia i latou o e faalogologo, ina ia faapena ona nuti le Alii o latou loto ma aa e le samala o lau upu lea. Praise God. Le gata i lea ina ia faapena ona sunu'i e lau pelu e sili lona tau faamaai o lau upu lea. Ina ia faapena ona toe teuteuina le loto o le tagata, ina ia faapena ona faanofo tupu ai lau afio lo matou Atua. Ina ia mafai e matou ona lafoina lo matou Malo, ae faaulufale i lo Malo. Viia oe le Alii e. Faamanuia lau afio le Alii e ia i matou uma. Ona o le mana o lou Suafa Iesu Keriso, e ala atu ai le Alii e lenei tatalo. Amene. Amene. Amene ma amene. Viia le Alii. Praise the Lord. Fai mai ona oo ai laia o le matau ia i latou uma, e le gata o i latou uma o e na vaai nei mea, ae fai mai le upu a le Alii ma i latou uma o e na faalogologo i nei mea. So e faafetai la i le Atua. E oi ka kele i soifua ma tatou feola i le ngā vaitaimi. Ae faafetai i le Alii o lo o taulogologo o le upu a le Alii, e leai se alofaga o e ma au. E le ka kele i vaai la le mea na tupu, ae lea na ta faalogo ina ua faitauina le Afioga Paia a le Atua. Ae ke le o se mea matagofie i le faitauina o le mea lea o lo o kusia mai i le mata, i le mataupu le fa koe faaauauina i le mataupu e lima po le tusi na tatou faitauina, o le toe faatupulaia lea o le ola matatau o tagata o le Atua i totonu o le fale o le Atua po o totonu o le Ekalesia a le Atua. Praise God, aisea? O le ua finagalo lea o le Atua, i le mea ua faamatamata ai ma le mea ua faavaavaai ai, ua le o toe i ai se ola matau i le Atua i totonu o le fale o le Atua. Ua tau fai ola paaa uma tagata. Praise God, e le o tagata uma foi. E toaitiiti lava i latou o lo o faapena ona latou anaana i le Atua. Toaitiiti i latou o lo o faapena ona ola e vaivai taumafai i le ola faapaiaina mo le Atua. E toaitiiti lava i latou o lo o faapena ona amo le sa taua i aso faisoo ma mulimulitai le Alii ina ua uma ona latou faafiti i latou ia te i latou lava, ma mulimulitai le naunautai o le loto e mulimulitai ia Iesu Keriso. Praise the Lord. Ae se talofa i le agoago o lo o faapena ona faatagaina pea le ola le matau i totonu o le fale o le Atua. O lo o faatagaina pea le ola faapaupau i totonu o le fale o le Atua. Praise God. O le taeao lenei o le a faapena ona sue le upu a le Atua, lalaga le upu a le Atua, faamanatu le upu a le Alii, a faapena ona taulogologo le feau a le Alii. Aoao ia te i tatou ma toe aoai mai le upu a le Atua, ina ia poto oe poto au faaaupegaina i taua i le a? I galuega lelei uma ina ua finagalo mai le Atua e ao ona faia ia te oe ma au. Praise the Lord. Praise God. Te aloa lau tala ia te oe po o le fautuaga e mafai ona avatu ia te oe i lenei taimi. Tatala lou loto e faataga le Agaga Paia o le Atua. O a mea ua tatou iloa ma mea ua tatou receive, tatala i tua ae faataga le Agaga Paia o le Atua se i momoli le feau a le Alii ua kai ai le tafaalogo i lenei taeao. Ina ia saga faaiila ai pea le taipu i luma o le Atua. Saga atili ona faamamaina ai pea la taua ipu e faaaogaina e le Matai. Praise the Lord. Praise God. O le feau o le a faapena ona taulogologo, o le a faapena ona mafuli me tau o le loto gatasi. Ke loa le matagofie ia o le tatou faitauina le mataupu e fa. Fai mai le upu na faapea na fai mai ua loto na tasi i latou e le gata o latou loto, a o le mea na latou mafaufau i ai i luga o le o le a, le atainaeina o le o le Ekalesia po o le tino o Keriso. Kia iloa e i ai le taimi e faapena ona pepese le toatele, pepese le mataupu lea o le sefuluai. E i ai e o lo o faapena ona faalogologo mai luga o lenei alaleo, po o luga o auupega o fesootaiga, fea lava le mea o lo o e maua ai, i le mataupu lenei o le sefuluai. Ua tele o ngā vavao ma pisa ai le toatele i totonu o lotu, la talanoa pea o lotu faaolaina. Praise God. E talanoa loa i mataupu e sefuluai, E tele ona laugaina le mataupu lea ina ia faapena ona mataʻu le tagata pe fefe ai le tagata i luma o le Atua ina ia lafo lana tupe, e lafo lana sefuluaʻi, o mea e sefuluaʻi ana mea. Ia toe fesili la ia lea e sefuluaʻi aua, ae fai mai o le totogi. Lau totogi o na e maua i lau faigaluega mai lea i le Aso Sa e tau i le isi Aso Sa. Ua e le alu ai se lotu, ua e le alu se Bible study, ua e le alu se mafutaga tatalo ona o lau galuega. A o lau excuse lea o lea e fai. Fai mai, a oo laia lea ona aumai laia lea o le sefuluaʻi o au mea e ave ai lau taulaga i le Atua. E ese foi la le ave o lau sefuluaʻi, o le a tuu lau sefuluaʻi i totonu o le mea e ave i ai, a na foi ua avatu ae toe fai mai foi laia lea o le faifeau, ia fai seu manaoga i luma o le Atua. E faamaoni le Atua na te faamanuia ia te oe i le mea ua e tuu i totonu. Ia na fai atu la ia tama ou te avatu lenei teutusi ae ou te fia manao i lea mea ma lea mea ma lea mea lapisi. A, taua le Salmo. Ae se i toe maioio ma tavavae le upu a le Atua i le mea taua o le sefuluaʻi ma le mea o lo o faapena ona tatou faitauina lenei taeao ina ua manuia loto o tagata, ina ua liligi le Agaga Paia o le Atua ma malamalama le tagata e faatatau ia Iesu Keriso. O le pelo ela le upu a le Alii i lana mataupu na ave i le tusi, le tusi lea a Efeso, le mataupu muamua. Fai mai a ua matala le lagi ua siva i ka ua mea faaleagaga eseese mai le lagi ona o Keriso Iesu. A o lea lava ua pala asi nei perofeta o Malaki i le tuitui i le Aso Sa, afai lava la e 10 lotu i le Aso Sa, o le faasefulu foi a la agaga pala asi nei perofeta o Malaki. A o le upu a le perofeta po o le upu a le Atua na ave i le perofeta e toe ave iā Isaraelu, e toe faamanatu iā Isaraelu. I le a lea, ina ua latou lē tausia le feagaiga a le Atua na usia ma Isaraelu. I luga la lea o le a, i le 12 atoa o tribes a Isaraelu, o le 11 e maua mea galulue ma nonofo ai, ae seʻi mai na le tribe e tasi e taua o le au sa Levi, po o i latou na tupuga mai ia Levi. O le a faapena ona latou ave e le Atua i totonu o le fale fekafai, e galulue ai latou nei i totonu. E leai se mea galulue i leai ni o latou fanua. A o le mea ua tupu, ua sauaʻi sauaʻi le toe tausi Isaraelu i le poloaiga lea po o le feagaiga lea a le Atua ma, ma tribes ia e 11. O le a le mea ua tupu, ua toe o le au sa Levi sue o latou fanua e toe totō e a latou a latou meaai, toe taumafai e atiae ia mua faatoaga ina ia maua ai a latou meaai. Na toe taulogologo laia le le Atua ma toe fai atu le perofeta alu toe tau ia Isaraelu. Ma fai ai, test mai ia te au, pe ou te le tatala ea pupugi o le lagi, ma ou faatoina mai le manuia i luga ia te i latou ma sasaa mai le manuia o le Atua. A i luga la lea o le a, i le mea e sefuluaʻi a latou mea. O a mea la e talanoa ai? Se talofa, taua le malamalama i le upu a le Alii. A o le a le mea lea ua lote i le Aso Sa ma le Aso Sa ma le Aso Sa ma le Aso Sa? Leaga e mafua mai le mea e manuia le loto i le toe fafagu o le upu a le Alii, fai mai, ina ua manuia loto o le au aposetolo, le tō o latou loto, fai mai na latou laugaina ia ai, Iesu Keriso, le na toe tu manumalo. Leai se isi mea na latou toe laugaina. Ae fai mai ina ua manuia loto i latou o e na mulimulitaʻi i le au aposetolo, fai mai ina ua latou faalogo atu e matautia o Iesu Keriso e le i gata na maliu mo le lalolagi atoa, faamagaloina o agasala, ae fai mai ana toe tu manumalo le mea ua i ai le faamoemoe ola o le tagata. Praise the Lord. Fai mai le ala lau tautinoga, fai mai o mea uma na ia latou, o a latou fanua ma mea uma, fai mea, o le manuia na loko o le tagata pe a oo a taia le upu o le Atua. Manuia na loko o le tagata pe a oo na sao le mea koneki ana i ai. Manuia na le loto o le tagata pe a oo na koneki ana le source of life. E oo i fanua o mea kokino uma fai mea na latou o mai faatau uma. E le i fai mai la ana whakau, ae ao mai nga le sefuluaʻi e sefuluaʻi mea nga o whakau, ae ave i luma o le Atua, fesili! Nga le pau nga o lou alofa i le Alii, nga o le sefuluaʻi mea e sefulu ai mea i mea atoatoa nga avatu e le Atua ia te oe. Ia la e fai mai, ia, leaga o lea e fai mai le upu a le Atua, nga le sefulu a, ave lau 10%. O fea o i ai le 10% i totonu o le upu a le Atua? O le upu a le Atua fai mai, mea e sefulu a i mea e le se 10%. Ia ua tago le tagata ma faa 10% mea uma. Ia ona taumafai laia le divide, afai lava la o lau totogi e sau e $3,522 ma le 3 sene, e te nofo lava ma lau calculator, aumai, divide, e kama le times by 10%, ia minus uma mai ma isi mea, calculate ma isi mea, uma loa laia le tuu i totonu mai, ia o lau sefulu ai le $3, 53 kasi sene. Ia fai mai o gala e leai la se kasi sene, o le a round up, tuu ai le 10 sene i totonu. O se talofa ia te oe, ona faaaogaina laia le toatele o faifeau, ina ia faapena ona faamata'u ai oe i ngā mea. E le afaina o le faiga o le sefuluai ke le faapea o fai atu ou faasagatau i le mataupu i le sefuluai. A o le uiga o le faamatalaga, la amata na fefe oe ona o le le fai o lou sefuluai, ae leai sou ola matau e ala e faavae mea uma iā Iesu Keriso, le na toe tu manumalo. O lou talanoa ia te oe i le mataupu o le sakauro. O lea ou te talanoa ia te oe le Alii o le ola i te receive ina le manuia o le Atua. A lea ua puna oso fai le sefuluaiga ia maua mai le tino o mea po o mea totino po o mea o le a faapena ona sauni le Atua e susunu. A lea ke fia manao ke fia maua lea mea fia maua e le afaina le fia maua. Ae a sese le motive lena e taatia i totonu o lou loto na sese atoa laia lea. O le fesili, e te ola matau le faiga o lou sefuluai, e te matau la le sefuluai e leai se faamamaina ma le ola faapaiaina o oe i le salamoe la lea mea o Atua ma le faapena ona faamuamua Iesu Keriso i totonu o lou aiga. Na uma laia le foi lea lou sefuluai, na alu atu laia lea leai se meaai e piso ai laia le i le tiga o le aiga, piso i tamaiti le aoga ai ma lau fanau, tipi ai ma le paoa o lou moli, toe repossess ai ma lau taavale, repossess ai ma lou fale, ae uma ifoga e faafua mai o le a? Le le faaaogaina o i, le le malamalama i le upu a le Atua. A o le a le mea na ua tupu ua toe faaee le avega mamafa i luga o tatou ua, a o ai na faasaolotoina tatou? Na faasaoloto tatou e le Alii o le ola, le mea e ao ona laugaina. O ai e lauga? Lauga Iesu Keriso. A o le a le mea lea ua i ai? Ua sili atu le matautia o le laugaina o le sefuluaiga i lo Iesu Keriso. Mea foi la na e sau tagata i totonu o le lotu, na le pau lava na le mea e agaaga i ai, na le agaaga i le mataupu o le sefuluai. Ae leai se agaaga ia Iesu Keriso pe afai ua manuia ai le loto. Manuia ona o le Alii. Leaga leai na fia oso i oe mea tau tupe, leaga na o tupe, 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 tupe le mafaufau. Viia le Alii. A le faafetai nei le Atua toe susue le upu a le Alii ma toe faitauina. Fai mai e a le mataupu e fa? Fai mai ua leai se mea e matitiva ai latou. Leai se mea e matitiva ai. Ae fai mai a, ua latou ave o latou fanua, atoatoa o latou loto ina ua receive mai le mana mai luga. Praise the Lord. Le tautino le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso, ua matala ai le lagi po o le faitotoa o le lagi, ia, i meaalofa faaleagaga po o le manuia faaleagaga. Ua saafi ai le tagata ina ua faamaualalo ma amanaia, e ala mai mea uma ia Iesu Keriso. Praise the Lord. Viia le Alii. Tulou lava. Praise God. A o le matautia o le Atua. Koe faamagaaku ma koe taulogologo. O amata na le koe i ai se ola faapaiaina i totonu o le Ekalesia. Ua amata ona le koe i ai se koe agaaga o le tagata o po o le fanau a le Atua i le Atua. Aisea ua o uma tagata ia i talatuu a tagata, ua fai mea faalogo uma le tagata i tagata. A ua le se koe i ai a se koe o mai e faataga le agaga o paia a le Atua, mulimulitai afioga paia a le Alii, ma faapena ona faalogologo i le tagata e matau i le Atua na valaau i ai le Atua. Praise the Lord. Aleluia. A le matautia na, ke loa a oo na manuia o tatou loko. E ke tau le faia fua lau sefuluai i le Atua. Ae ke a, e ke lafo atoatoa mea i le Alii. Na le pau lava o lou alofa i le Atua na le mea sefuluai au mea. Ae faafefea isi mea? Praise the Lord. Taua le malamalama o tatou i le Afioga Paia a le Atua. Taua le koneti o tatou i le source of life. E leai se afaina i le fai o lou sefuluai, fai le ke matau i le Alii, fai ona o lou alofa i le Atua. A o le fesili mo oe, na le pauga o lou alofa i ke faia i le Atua. O e faia ma le saoloto. O e faia ma le talitonu o lou loto. O e faia ona o lou agaaga i le Alii. Afai la e foai atoatoa e le Atua le manuia ia te oe, e faapena le vaivaiga o le atoatoa o mea ia te oe. Ia ona omai laia lea le toatele o isi failauga ma faafilogia le upu a le Alii ma fai mai, o le sefuluai e faatusa i le mea i totonu o le faatoaga o Etena. Ua faoa e tagata mea a le Atua. Fesili, o a mea a le Atua na faoa e le tagata i totonu o le faatoaga o Etena? Ae fai mai lenei faamatalaga, na le tasi lava le laau a le Atua, a ua sau foi le tagata ma pule i ai. Alii. Ia la faafefea na faatusa le laau e iloa le lelei ma le leaga na le sefuluai a le Atua? Se alii faifeau, Salamo, aua le faafilogia le upu a le Alii. Taua tele le malamalama i le upu a le Atua. Na taumafai la i le aumai i e faapipii agai i ina ia fai mai, na omai la i lou tagata e lafo mai le loto sefuluai, na matele la i le lauga i mea tau tupe, leai se lauga i le mataupu o le Salamo, leai se lauga iga i le mataupu o le ola matau, leai se lauga iga o le mataupu o le ola faapaiaiga, leai se lauga iga o le mataupu o le satauro, leai se vaevae tonuina o le upu o le Atua, Leai se laugaiga o le taua mo le mea o toe fanau fouina i la le agaga, le toe i ai se laugaiga o le alofa i le Atua e faavae mea uma ia Iesu Keriso. Le toe i ai se laugaiga o le fai mea faalogo i le Agaga Paia o le Atua. Le toe i ai se laugaiga o le mataupu o le faatuatua. Aua e togi lava lena mea i totonu ma lou manatu e te receive ai mea uma. E fufio la e le Atua lana pitolaau. Faasaosao lelei le faiga o le pitolaau a taua, ina ia faapena ona agatonu taua i le mea o lo o taatia i le finagalo o le Atua. Praise the Lord. Viia le Alii. O le matautia la lea o le mea o la e taatia i totonu o le upu a le Alii, lea na taumafai tauiga i le mataupu e fa. Fai mai a ua leai se mea matitiva ai, me na latou aumai laia lea o mea uma na latou faataua, ma tupe uma ma tuu atu i vae a le au aposetolo. Fai mai la o le galuega a le au aposetolo na latou faia, fai mai ua latou vaevaeina mea na aumai ma avatu ia i latou o e matitiva i totonu o le Ekalesia, ina ia tutusa uma tagata uma, ina ia aua ne i ai se mea e lack i se tagata e toatasi. O faapena le faiga o mea i totonu o le Ekalesia i le taimi lenei. E a le fiafia i le lafo tupe? Ia, ese le faiga o le sefuluai, ese le faiga o lea taulaga, ese le faiga o lea taulaga, ese le faiga o lea taulaga. E uma foi la ona ao ngā taulaga, ae ese foi le faiga o le suega tupe la e fai. Uma aega la ia lea, pe a ma le 99% e matele ia suetupe, ae 1% i le autauiga le ola matau i le Atua. E faapena ona fai. A o le fesili, o fea le ave i ai tupe ia e lafo i totonu o le galuega a le Atua? O faasafua ea ngā mea e toe fafaga ai tagata o le Ekalesia? Ia, a le a lenei tala fai mai, ia, aumai lau tupe, ae aua e te popole, faamanuia le Atua ia te oe. Toe faatumuina e le Atua mea ua faagaogaoina ona o lana galuega. Mai o upu faaoleole upu ga. E au i ai le upu a le Alii, ae toe fafagu le upu a le Atua, fai mai a, ae fai atu se tagata, fai mai, ia, a sau se tagata fia ai ia te oe, ae leai sau mea e ave i ai, ae tau anga o lou fai atu, ia, faamanuia le Atua ia te oe. Fai mai a, e mafagafaga ai le tagata la. Pe sau tagata e leai se ofu, ae ua fai atu, ia, ia alofagia e le Atua ma faamanuia le Atua ia te oe, ae ia e alu ma le filemu o le Atua. O mea le upu o le Alii e mafafaga ai? Leai. A o le a? O le faatuatua e o faatasi ma galuega. Leaga e te vaavaai, ua le aoaoga alo ma fanau, na e te vaavaai, e fia ai tagata o le Ekalesia, a la ua amata ona fefeke le faifeau. Ua punkapunka le faifeau, a la e paee le lafu mamoe. Ae sau le leoleo mamoe, ua sau, ua laa me faapea. Uma le laa faapea, ua alu faapea. Ae a le lafu mamoe, ua paee, toe o poga ivi. Agaaga le tatau o le suasusu a le lafu mamoe. Ma igu ai le leoleo mamoe. Salamo leoleo mamoe. Taua foi oe le mamoe, e kigaga e pae e faiga leoleo mamoe, ae saga nofonofo a ngā leoleo mamoe. E le o se leoleo mamoe. O le luko feai nga e lafi mai le pau mamoe. Oi o le a kau aku ia te oe nei koe ngā feau. Faafetai i le Atua. Mea lea na ou fai atu ai i le amataga, a kau pe le isi kaliga se tulou, mai le mea vilikaliga vilivili, faamatala atili. Afai a o le kaliga e laitiiti, tago e tosotoso, faatele. Viia le Alii, o le faafetai lena i le Atua. Taua tele. Aleluia! Na e tago la e toe tilotilo faalelei a laia lea. Tilotilo faalelei lau faifeau. Na amata ona fai le tou osiga feagaiga e sau o le tagata e faitino maso ae vaai le manava e 16 poloka o le manava. A o le a le mea la ua i ai? Ua le 16 poloka o le manava, a ua tasi le oga manava. E le se tamai oga, a tama o le a nofo mai luga o le foeuli, e oloia le manava i le foeuli. Aisea? Ona e mafua mai ua saga tatau, tatau, tatau le suasusu a le lafu mamoe. Aga ua e alu, ua le aoga ai alo ma fanau. Ua leai se lunch a tamaiti. Ua tipi a le pao o le moli. Ua repossess uma ai mea uma. Na e toe fesili laia lea, o le alofa mogiga o le Atua. O le manuia ea agaga tatalaina ma faasaolotoina i e le Atua oe ma au. Lona uiga la ua pepelo la Iesu Keriso fai mai, a faasaolotoina oe e le Atalii e te saoloto ma le faamaoni. Lona uiga la ua pepelo la le galue o le Agaga Paia i luga o auauna a le Atua ina ua latou tusiaina le Afioga Paia a le Alii fai mai ua matala le mea silisili ona paia mo tatou. Ua faapena ona liligi mai le manuia faaleagaga. Praise the Lord. Taua le ola faaleagaga o le tagata i luma o le Atua, taua le faatuatua i le Alii, taua lou malamalama i le Afioga Paia a le Atua, le mea o lo o taatia ai Lona finagalo. Praise God. E aua e aususulu a. Ua oo a lea ituaiga mea ua vaai atu, ua sau atoa ai ma le bank account ma ngā mea. Ina ia kaua o lou faafiafia i le faifeau. E oo foi ia te oe le faifeau ma o lou faafiafia i le lafu mamoe. A o feoi ai le ola matau i le Atua. Praise God. Fai mai o i latou le au aposetolo e leai lava se isi mea na laugaina. Fai mai na laugaina Iesu Keriso na toe tu ma ago malo mai. Amene. Ke iloa ese ma le matagofie. O le Atua le tapuai ai oe, le Atua le tapuai ai le tagata lenei, o le Atua soifua o lo o soifua pea lava. E leai se isi na muamua iā ia. E le i fai atu ea le Atua iā Isaraelu, E Isaraelu, o ia e saili, o e vaavaai, ma se i outou tau mai ia te au pe i ai se Atua na muamua atu ia te au, pe i ai se isi Atua e tutusa ma au. Fai mai le upu a Isaraelu, Ieova e, le Alii e, e leai se isi e tutusa ma oe, auā o oe lava o le paia o Isaraelu. Aleluia! O le matautia o le galue o le Atua. O le Atua lava le gā galue mai le amataga. O ia lava le gā o le galue i le aso lenei. O ia lava le gā e galue faavavau. E le o malolo o ia. Aleluia! O lea lava e galue le Atua. A ua ese la le auala ua galue mai ai le Alii. Ua galue mai le Atua e faavae mea uma e ala i lona Alo pele toatasi, o Iesu Keriso, le Alo o le Atua. Ae fai mai le upu a le Alii, o le Atua lava lea na liu tino tagata. Praise God. A ua i ai foi e ua fai mangaku, ua i ai foi e ua fai mai, ia afai la o ia o le Atua, o le a la le mea ua oti ai la le Atua? Se taua lou malamalama i le upu a le Alii. Ua liu tino tagata, mai e kasi a o ia, ae fai mai a e tolu ona persona, but he is God himself. Praise the Lord, the Father, Son and the Holy Spirit. Ia ua i ai e talitonu e i ai le Tama, e i ai le Alo, ae le talitonu i le Agaga Paia. Ia ua i ai e ua talitonu mai na o le Atua, e leai se Alo, e leai se Agaga Paia. Ia o aga koe ngā talitonuga faapena. Se talitonuga ea ngā o le Tusi Paia. Se talitonuga ea ngā le galue o le Agaga Paia o le Atua. Se galue ea ngā e faavae mea uma e tusa ma le upu a le Alii. Taua le Salamo. Praise God. Ae fai mai la ina ua manuia loto i latou ua faalogologo, ua laugaina i le upu a le Alii. Fai mai ona lakou faatauina la ia lea o mea uma, ae aumai fofola i lalo o vae o le au aposetolo, ona faasafuaina lea e le au aposetolo. Ae ke se mea matagofie, e le i mention ina mai fai mai ona ola lea o le au aposetolo faafefeke ai o lakou taga. Pe na omai le au aposetolo keu uma mo lakou. Pe na omai le au aposetolo o fau ai o lakou fale manaia. Ia o fea nei mea ua nofo faifeau fale manaia ae talofa i le mea e nofo ai le lafu mamoe a le Atua. Viia le Alii. E le viia la le Alii ni mea valea. A o le viia o le Alii, faafetai i le Alii, o lea la e taulogologo lana feau. Fafagu ai mo oe ma au. Ia na foi ua faapea lou fai manatu, ia e a la? E leai se mea e te faamasinosino ai fua iā matou. E leai se mea o le a e pule a matou ia. Alu oe i o, ae tuu pea matou i i. Fai o le Ekalesia a le Atua. Fai mai e a? O le Ekalesia la e saili mai ai le Alii mai, e leai se pona, leai se ila, leai sona maagumigumi. Ae fai mai e a? E piua i luma o le Atua. Praise the Lord. Afai la o le galuega na te galue ai e le faapena, lona uiga e le o se Ekalesia a le Atua. A o le Ekalesia, le Ekalesia a le gā lava denomination, le Ekalesia a le gā lava faifeau. Leaga o le upu a le Alii e na aumai e fafaga ai lana lafu mamoe. Ae oo foi la oe i le mamoe, e taua lou malamalama i le leoleo mamoe silisili. E taua lou malamalama i le Alii o le ola na faaolaina ai taua, na faatauina ai oe ma au. Ke iloa e i ai le taimi e tomanatu, mafaufau faapea sole ou te ofo i lenei Atua. Le matautia o le o le Atua, o le Atua na faia le tagata i lona faatusa, o le Atua e pule i le tagata, e ou le tagata, a ua toe sau le Atua, toe faatau le tagata. E le faatau ai ni ario ma ni auro, ae na faatau le mana o lona toto paia, na faatauina ai oe ma au. A ua toatele la lau kerisiano ua latou tau le faapaiaina le mana o le toto o le tamai mamoe. Se talofa, talofa, oi se talofa. Mataupu 10 o le Tusi a Eperu. Tele le mea o le latou soli i lalo o latou vae le alo o le Atua. Tau le faapaiaina le mana o le toto o le tamai mamoe, ae toe fai mai toe upu faifai le agaga o le alofa tunoa. Tele o le mea matautia o le Afioga Paia a le Atua le Fetalaiga a Iesu Keriso. Mai ae faifai le Tama e faamagaloina oe le Tama. Ae faifai le Atalii e faamagaloina oe le Atalii. Ae faifai la i le Agaga Paia o le Atua, fai mai e le faamagaloina oe le Agaga Paia o le Atua. Aua e te fai manatu i le Atua. Se lelei lava le faasagatau i le tagata, ae se fai ma le faaeteete ne i te i ua fai faasagatau i le Atua. A o le fesili, o le a le mafuaaga lea ona tatou o i le lotu? O le fesili, o le a le mafuaaga lea ona e alafai i le taeao o le Aso Sa, o le a le aso na e te tei ane ai e te fia alu i le lotu fai ou laei, e tiga tama o e sue mai lava lou laei papae, ofu laei le laei papae, vaai mai tagata e papae ou laei e ese lou luli o lau amio, a o le mea e tatau ona paepae le amio, a o le a le lago o lou laei, a ia faia mea uma ma le matagofie ma le saunia lelei i luma o le Atua, na e alu laia lea i le fale o le Alii. O le fesili, o le a le mafuaaga lea na e alu i le lotu? Le a le mafuaaga lea na oo mai le tagata i le lotu? E sau e a? Na le sau e fai ai se inuga pia, pe sau e fai ai se potaga i ai i totonu, pe omai e fai ai se ulaulaga, pe omai e a? E omai ina ia sau le isi e fai le faitaaga ma fai ai le mulilua i totonu, pe sau le isi e pepelo ai le isi. O le a le mea lea na alu le tagata i le fale o le Atua? A o ai foi la le Atua na te alu ai? Leaga o le Atua lea e tapuai ai au e paia le Atua lea e tapuai ai le tagata lenei. A o le matele o le toatele le fai mai se tusa pe ese lou talitonuga, ese le matou talitonuga, a o le Atua e tasi lea tatou tapuai uma ai, o lau tala ia te oe, leai. Leaga o le Atua lou tapuai ai e paia, e mamalu, Lana upu na fai mai ia te au, e aoga e ola faapaiaina ai se ala na e paia le na valaauina au. Na e te malamalama ai ma oe na le tagata la e agaaga i le Atua, mataʻu i le Atua, e le o le upu e aga a le tatou Atua. Ae afai la ia te oe e te alu i le lotu na lou alu na le alu e faataunuu, na lou alaku, na o pepelo mea la e fai i totonu, o pati mea la e fai ai, o ulaulaga mea la e fai ai, o le faitaaga, o le mulilua, o le gaoi. Ae tau aga fai mai le faifeau, ia ona fai mai ai laia lea o Mose. Fai mai a Mose, mai Mose Salamo. Aua le taua le feau o Mose. Au fai mai, fai mai laia lea o Mose, tatou te o atu o le mea o lo o i ai Kanana. Tatou ulufale i le mea o lo o i ai le malologa i Kanana. Aua lile faaoleolea le aulotu. Le a le mea la toe ulufale i Kanana, a ua silia ma le 2000 tausaga, maliu le Alii i luga o Kolokota. Kalevaria. Fai mai a, alu i ai gā. Tatou o i ngā i Kolokota, tatou o i ngā i Kalevaria. Tatou o i ngā, o i ngā tatou te iloa ai le Alii. Faafeaga e o i ngā. E le faapea la ua fai tatou o i Kolokota ma Kalevaria na mai le totogi lau fia afe ke alu ai o Isaraelu. Leai. Faatuatua ma talitonu i le Atua. Le mea na ia faia i luga o le mauga lena. E le o totonu o le aai a o fafo o le aai, nga lafoaiga ai o ia ea, fai mai ua leai lava ma se tasi na manatu ia te ia. Na oo ai ia latou na mulimuli iā ia, na tūtū mamao ese uma lava e tiai ai ana o ia i luga o le sātaulo. Mai e leai se isi na manatu mai, a tilotilo ia te ia, fai mai e leai lava ma se tagata e fia vaavaai ai i ona fofoga. Ia lea ua o le toatele, tusi le ata o Iesu, sau Iesu i i, laulu seea mai i. Ae uma tusi le isi Iesu i i, e sau e laulu mingimingi i i. Tusi le isi Iesu i i e fai ava. Ae sau i i, tusi le isi Iesu i i e leai sana ava. Ia, sole, o a ngā koe ngā foliga faapena. Mea nga e tau o le ifo kupua le mea nga. Ia nga e alu le whakaukau ko kongo lau falesa, ae ka tua i leli. Pe ka kaukau ko kongo le mea nga e whai e ia kou. Ae, fai mai, o Iesu ma lana au aposetolo lea, o Iesu ma lana tiga lea, Iesu ma lana tama lea, Iesu ma lana sakaulo lea, se aua alii le ifo kupua alii. Salamo i luma o le Atua. A o le a le faatuatua? I le a ina ua taulogologo le upu a le Alii? I le a le a Salamo i luma o le Atua? Praise God. E oo mai ai le faaolataga ia te oe. Le taua la lea o le laugaina me ka o le gospel. Mai o the gospel of the Lord that will lead us unto salvation. E au mai ai le faaolataga a le Atua ia tatou. Ah, pe a laugaina le tala lelei a lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Praise God. Praise the Lord. O le mataukiaga o le Atua, le alofa mogiga o le Alii. Ngā la ia lea, faasafua le au aposetolo, mai avatu e tutusa mai ia aua ne i ai se tagata mativa i totonu o le Ekalesia a le Atua. Na receive uma la ia le tagata, ma mea la ia lea, na oo la ia lea i le taimi na sau ai le tagata i suafa ia Iose. Fai mai o ia na na liua pe na faaigoaina le au aposetolo o Panapa. A le toatele ia o le au Panapa e le malamalama o fea sau ai lona igoa Panapa. E le o le Panapa la pa ai le Panapa o ea le Panapa le i le upu a le Atua le tagata e matau i le Atua a o le Sa Levi le tagata. Ua tuua lona mamalu faa-Sa Levi, ua ia taatia le fale fekafai o le Atua, ae fai mai a, o le tagata ua toe faagaufouina lona olaga, tagata ua toe mulimulitai ia Iesu Keriso. Aisea? Ina ua au mai ai lea le talalelei e faatatau ia Iesu Keriso, e le gata o ia na faasakaoloina, ae fai mai na toe tu manumalo le feau mogi, le centre o le talalelei ma le fatuga o le talalelei. E leai ni talalelei e tala ʻia mo mea tau o le prosperity. Talanoa ai mo mea tau o poto o le tagata. Lea e le, e le afaina mo le mea faalele e talanoa ma le theologian. E talanoa mai a la e matau i le Atua, a la e aumai le talalelei a le Alii e faapena ona tulei e toe faavae mai o Keriso na faasataurina, ae toe fai mai o ia na toe tu manumalo. E mafai la ona tatou pepese ae a leai se agaaga, leai se ola matau, leai se toe faagaufauina, leai se fai mea faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, taialaina tatou le upu a le Alii, e te fiu ala e te migoi, ae te alu gegefu a. Ngā la ia lea, taitai la ia le lisi tauaso, lisi tauaso, o fea e iu i ai? Ia, fai mai le fetalaiga a le Alii, ia, faauma mai oe, o fea, e le kokofu le kofe. Talofa, e faafanoina uma laua e toalua. Ae mafua mai a, e te alu atu oe ma lau tauaso, a la foi e tauaso le faifeau la e taitaia oe, o le uiga lena o le faamatalaga a le Alii. Ia, na lua taufai o tauaso ai a lea. E te alu atu foi oe ma lau tamai tauaso, fetoai ma le matua tauaso la i o. Ia, na o, ia, o fea ni mea a tatou vaai faalelei i le soifuaga a le tino lea i ai, ma le mea a sau le isi tauaso e taitai le isi tauaso, o le iuga o laua, e soa laua i le taavale. A o le faafetai i le Atua, Kaikai oe le tagata ea matua faaleagaga ma faiga ka uiga le upu o le Alii, koe fai mai a tumu i le Agaga Paia o le Atua. Fai mai o le tagata ua toe faagaufauina lona olaga. Praise the Lord. Taua, taua le mulimulitai i le upu a le Alii. Taua le malamalama i le Afioga Paia a le Atua. E le faapea la na le tauloto ma fai mai faaselau na e faitaua le Tusi Paia ma le Kenese le faaaliga, pe te tauloto i mau a le Tusi Paia, ae e te le malamalama o se talofa ia te oe. O le galuega o nai te faia, faia faaletatauina, fai lea i le maelega e le tatau. O se talofa. Praise the Lord. A o le maelega tatau, o le taua lena, le fai lea, la e taiala i le agaga o le Atua. Praise the Lord. Ngā la ia le sau la i le tagata lea o Iose, pa mai a ma whaatau langa whangua, ae au mai uma langa kau, ma ku uaku i luma o a, vae o le auso. Lea la tatou oo mai i le auga ma le faamoemoega i le mea lea le ulugalii lea. Le mafuaaga o le feau o lenei taeao, mea tau o le loto gatasi. Praise the Lord. O le fesili, tasi le upu, ae lua ona maga. Loto gatasi, le loto gatasi i le mea faapiopio, ma le loto gatasi i le mea tonu. Kogu ma ogo mea, le kaukinoga o i lakou o ega mulimulikai kogu ke iloa i ai ea ma le ulugalii le kogu. I le kaukinoga atoa le ina ua manuia o lakou loko. Fa mai ga lakou kaukino i luma o le Atua, o i latou e foai atoatoa a latou mea. E le toe fai atu le isi ia le isi, a le mea ua leai sau mea, leai sau mea, ou te fia manao i lau mea na i ai. No, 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 no. Fa mai a, fa mai o ga lakou foai laia lea e le toe fia manao le isi lea i le mea a le isi. Praise God. Ae ke iloa e emo mai i le mataupu e lima. Fa mai na i ai le ulugalii o Anania ma lana ava o Safaira. O le ala la mea sa fai, fai mai na la o faatau le lafanua. Ngā kasikasi o la loko, fai mai na tago le o le tamaloa, aveese le isi vaega o le tau a le fanua. Ae sa iloa lelei e lana ava le mea o lea e fai. Ngā faatasi ai laua, o le a teu lea vaega tupe mo laua, ae ave na o le isi vaega tupe, ke iloa lau tala ia te oe, e te fiu lava e fai au amio i tua, a o la e silafia mai e le Alii. E te fai faalilolilo i tua na oe ma lou toalua, a la e matala le lagi, o la e ua i mai fofoga o le Atua, ae te iloa le mea pito sili ona faanoanoa ai, ua uma ona tautino i luma o le Atua. Ae ke iloa la le mea e faafetai ai, e avatu i o le auauga a le Atua, e avatu i o a le tagata la e tumu i le agaga o le Atua. Fai mai a lana tala, e le i ai i le la mea sa fai po o le la tonu na fai. Ae ke ua o atu i luma o, avatu le tau, avatu ma si tamai mea, ae fai mai le upu a le aposetolo, o le tau uma lea o le mea lea na aumai luma i. Fai mai a lana tala, i o le tau umaaga. O se talofa a. Tulai loa le tagata o le Atua fai mai lana tala, o le a alii le mea ua tago ai Satani tuu le mea na i lou loto e te pepelo ai. Oe alii pepelo! Pepelo, pepelo, pepelo! Talofa ia te oe le pepelo. A, o ai na tuua le pepelo iā oe? Satani, tuua le pepelo iā oe. E te a, te pepelo ai. Ia, e le i pepelo fua le tatou Alii Faaola. Na pepelo le tatou Alii Faaola. Lona uiga la e fai mai le pepelo e le o Satani, lona uiga ua pepelo le tatou Alii Faaola. A, leaga o le tatou Alii Faaola e le pepelo. Fai mai a le tautinoga o le tatou Alii Faaola. Fai mai o le faia le pepelo lea, o lana tama Satani. Ea, e te fia tama la ia Satani. O e le te fiafia ke alu lotu e ke fiafia fai le pepelo. A le ke fai mai ke auauna i le Atua mai mataʻu i le Alii aga ke pepelo. Salamo, o le tama o e o le tiapolo. Leaga le pau aga o lana mea la e fai le amataga aga le pepelo. Pepelo, pepelo, pepelo. So e le pepelo la le tatou Alii Faaola. Praise the Lord. E taua le tatou malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Taua le tatou malamalama i le finagalo o le Alii. A lea ua fai mai pepelo le Alii. E le pepelo le tatou Alii Faaola. Praise God. Aisea leaga o ia e i ai upu tonu uma. For is the truth. Praise the Lord. Praise God. E foi lava le viiga i le Atua. Nga la ia lea. Nga pepelo la ia lea o le tagata o le Atua. A o le faafetai lea i le Atua. Mo le mea o le tagata la e mata'u i le Alii, o le tagata e agaaga i le Atua, e reveal uma ia le Atua mea la e tutupu i totonu o lana galuega. E te fiu la oe e lafi le tagata lotu, a o na faapupulaina e le Atua ana auauna iloa uma atu mea lilolilo na e fai. Oe le tagata fai mai ia, tau mafaufau foi. O a nisi mafaufauga na e tau faia? Ni mafaufauga pau mafaufauga na e te faia na o mafaufauga e le viia ai le Alii. Na o mafaufauga na e te fai te sola ese mai mai le upu a le Atua. Na o mafaufauga i mea e viia ai oe e le se mea e viia ai le Atua. O le a le mea na tupu i le tagata lea o Anania? Fai mai ina ua pepelo mai le upu a le tagata o le Atua, vai e te le o pepelo i se tagata, ona e te pepelo i le Atua. Ae pei foi na lafo lana upu na fai mai o le a le mea ua e pepelo ai, ona e te pepelo i le Agaga Paia o le Atua. So e matautia tele. So e le faapea la ua e faaolaina, ua e alu i le lotu e te saofaga ai. Leai. E le faapea foi la ua e fanau fouina, na e faapea lea automeki lou alu i le Malo o le Atua. No! Fai mai a le upu a le Alii i tusitusiga a le muamua, Peteru i le mataupu e fa, fai mai koekoe a le saofaga le tagata amiotonu. Saofaga i fea i le Malo o le Atua. Fai mai la ia lea, a o fea la e tu mai ai le tagata e ola faalematau, po o le tagata agasala. Ae oo le tagata amiotonu, toeitiiti i le ulufale i le Malo o le Atua. O fea la e tu ai la le tagata agasala? Lona uiga e tau mai ina e leai sona avanoa i le Malo o le Alii. Ae le faafetai i le Atua o lo o taulogologo le feau a le Atua, e taua tele i le tatou ola matau i le Atua, taua le tatou fanau fouina, e taua le tatou salamo i a tatou agasala na fai. Ina ia au mai ai le manu o le toto o le tamai mamoe, ina ia faamagaloina o tatou agasala, fufuluina i tatou ma faaofu i tatou le mamalu o le Atua, ina ia faapena ona ia tuuina atu ai tatou i luma o le Atua. Ina ia maimoa mai le Atua ia te oe, ma ia iloa lona alo pele o lo o afio i totonu ia te oe ma au. O lo o faapena ona vaavaai mai e le Atua, ma faapena ona auina mai Lona Agaga Paia e fau ma fai ma faamau failoga, pe guarantee ai taua e enter i le ola e faavavau. Aisea? Leaga e le i lafoa fua i kokoga o le Tusi o Roma, o i latou uma o e taitaiina le Agaga Paia o le Atua ua taua i latou o le fanau a le Atua. E le faapea la na o le faamaufauina a gata ai la ia le iga. Lea aumai le lapataiga tele i le mea na tupu i le ulugalii lea. Ae ou te ofo foi i lenei ulugalii. Manuia ola loko. Ae ke loa lau tala ia te oe le mea la e faaata mai e le Atua i totonu i i. O Satani e le fakagatutu i fafo i o. Ke loa le mea la ua galue ai nei le tiapolo i le taimi lenei, la ua galue i totonu o lotu. O fea la i ai le tiapolo? E le o ka nofonofo i le mea la nonofo ai tagata lotu, a la ua galue i tua o pulelaa. Oi se talofa i le tagata e le mataala. Leaga le sau a le Alii o le lalolagi e le faatagasau. Fai mai a, e sau o ia e sau e a? E gaoi, fasi ma faaumatia. Ae a le mataala ai la tagata lolotu, mataala koe ma le faifeau, ia o le mea la na e maua. Na sau la ia lea o Satani, tu i tua o le pule laa, lauga i le aulotu. Taua le Solomou. Taua le mataala, taua le faataga o le Agaga Paia o le Atua. E i ai lona taua. Viia le Alii. Tulou lava. A le matagofie la na o le galue o le Atua ma le taulogologo o le upu a le Alii i lenei taeao. I le faamanatu mai pea ia te i tatou. Praise the Lord. Taua le tatou faataga o le Agaga Paia o le Atua. Aisea? Ona o le galue o le Alii o le lalolagi i le taimi lenei. So e mafai la ona e toe tu ia faafefea ona e iloa pe faapei ona e iloa o Satani na e tutu o le pule la pe afai e te le malamalama i le upu o le Atua. Ia na sau ai lava laia lea mo le mea faalele na le fai mai lava lea o le faifeau amene. Ia na e amengemenge atu ai lava laia lea o e amenge gegefo atu ai lava. Ma e amenge le malamalama ia. Ae a le a le mea lea na e amene ua e amene ona ua fai mai le faifeau e amene. Taua le amene ma le mautinoa. Taua le amene i le faatuatua. Taua le amene ina ua e talitonu ma e faitau le upu a le Atua e le galue o le Agaga Paia o le Atua. Taua tele lou malamalama i le tagata la e tu i luga o le pulelaa. Taua lou malamalama i le faifeau. Praise the Lord. Taua lou malamalama i le tagata na totofi ma faauu e le Alii. A o le mea lea ua i ai le makele, o le tofu mai o lea tagata i totonu o le lotu faauu i ai le tofiga. Tofu mai o lea i totonu faauu i ai le tofiga. Tofu mai o lea avatu i ai le tofiga. Aua le se toe alu lelei faitau le upu a le Atua, ma se toe maioio le feau a le Alii, ma toe aumai le lapataiga a le Atua, ma mo le tagata e fia ausia, e le gata e fia ausia le faifeau, ae fia ausia mea tau o le tiakono, ma fia ausia se isi tofiga i totonu o le galuega a le Atua. Ma mea a le upu ma le lapataiga o le upu a le se toe vaavaai ai po o se tagata e a, e mafai ona aotauina le tagata. Aotauina i le Afioga Paia a le Atua, e le o le aotauina i mea valea. Tama foi lea e faafia foliga amio atua i luma o tagata. Ae uma loa foi ia le mea la e fai, ia na sili atu lea o le amio valea agai lo le amio valea a le tiapolo. Se Salomō. Taua le Salomō. Taua tele le ola faapaiaina. Taua le mataʻu i le Atua. Taua lou toe faagaufouina. Afai e le o i ai se laugaina o le toe faagaufouina i la le agaga e lau faifeau, e toe fesiligia atoa le Tusi Paia na e faitau e lau faifeau. Aisea? Leaga o le mataupu e tolu o le Tusi a Ioane na e manino ai lava fetalaiga a Iesu Keriso. Toe manino ai ma tusitusiga a le au aposetolo, taua le ola faaleagaga. Aisea? Leaga o le Atua e le o se tagata, o le Atua o la le agaga, o la saili o ia e le tapuai la le agaga ma le faamaoni, e le o se tauloto la le mea fai ai ina. Ae le na e tautino, e tautino ona o le faatuatua, e tautino ona o le mautinoa, e tautino ona ua e faagaufauina. Aisea? Ina ua galue le Agaga Paia o le Atua galue mai ia te oe, fesootai ma lou agaga. Tuuina atu ai ia te oe ma faamalamalama ia te oe mea faaleagaga. Aisea? Leaga o mea faaleagaga e le malamalama ai mea a le tino. Mea na e le na faatuiese o le toatele ma mapulotu le toatele, leaga e le malamalama i mea faaleagaga. E oo foi lea ia te oe na e te ola faaleagaga, ma e taua o oe o le tagata faaleagaga, aua e le toe sau ola faaleagaga, ua e fiafia e toe alu e toe fai mea a le tino. Aisea? Leaga e suamalie e i ai ou tuiga gaua, ae leai sou salamo moni i luma o le Atua. Ah, taua le salamo. Praise God. O le a le uiga o le faamatalaga ua aumai ai Anania ma Safaira e fai ma faataitaiga le tele o ulugalii i totonu o lotu. Le loto gatasi e loto gatasi i le mea sese. Tiga la na iloa e le fafine mea a le tamaloa la e faia e leai se taua, e leai se salamo ma faatoese i luma o le Alii ma sau tau le auauna a le Atua pe logo mai tagata pe toe fautua i lona toalua le mea a oe na e faia sese. A lau fai mai tala a le tamaloa, se usitai mai oe i le mea lea e manuia ai taua, a o le mea la e faasagatau ai i le Atua. Ia na alu atu lava le palaai lea lea ma le fafine, ma alu atu ai loa le fafine, ae le faia lona tiute o le fafine e faufautua i lona toalua. Ea, ua upside down ea le ola a le Atua le faamatalaina i totonu o le Tusi Paia. Fai mai a, o le ao o le fafine o le tamaloa. Le ao o le tamaloa Keriso, le ao o Keriso o le Atua. O le olaga a le Atua. Taua la le malamalama i o tatou. A o le a le mea lea ua matele i totonu o lotu, totonu o aiga? Ua sopo loa le fafine le tulaga o le tamaloa. O le mea lea ua i ai, ua toatele o fafine, ua omai tui ofuvae, se i tulou, a ua o tamaloloa, tui sekete. Ah! Na o lea o tamaloloa, fai galuega a fafine, ae omai fafine fai galuega a tamaloloa. Ia na feoai laia le fafine ma ofuvae, se i tulou, ae feoai tamaloloa ma sekete. Salamo oe tamaloa, ko Salamo alii oe fafine. Na uma laia lea, ae galo ia te outou, o le sopo loa e le fafine o le tulaga o le tamaloa. Ua fai atu le fafine ia Iesu, Iesu, alu ese oe ma lou fale. Se pe faavalevalea le tamaloa, pe le iloa le tamaloa tautala, po o le tamaloa i lea mea ma lea mea ia oe foi tamaloa. Fai mai le upu a le Atua, ua le toe foaiina le agaga o le Atua ia te oe e te toe fefe ai. Ae fai mai a, ua foaiina le agaga o le Atua, o le agaga ea e malosi ai, ea e alofa ma mafaufau tonu ai. O ai le taialaina? Taialaina e le Agaga Paia o le Atua. Fea? Totonu o aiga. I le a le taitaiga a le tamaloa ina ua fai mea faalogo, koneki ana ia, koneki ia Iesu, faataga Iesu e avea ma ona ao, ma ona alii i totonu o lona aiga. E tele o le mea lea e tupu i totonu o aiga a tatou Samoa. Se kulou a lau faafofoga, a foi la amataga e aka, lea ua iloa lau tala lea la fai atu. Ah, e taua la lelei la le aka ma Salamo, ae le o le akaaka, ia. Salamo! Le a le uiga o le faamatalaga? Tatou tamaloa e uma loga, ia tama foi lele, popofoga le feoai ma le, ma le, ma si ou toalua. Taimi e te lua le i nofo, ah. E ese ma lou fia kama, fia kama agalelei i luma o le tiga le mamao o le mea e nofo ai le teine. Afai o le teine e 10 nuu le e te lua va ai, a o lenei 10 nuu na o manu feai a po o mai le feai, e toa e le fefe le mai le feai, ae te fia oo ai i o le fale o le teine. Na e alu atu la i tiga na fai atu le teine o le 12 mili lea se i tulou a la e nofo mai ma lou tama e fai mai, se o au te le fefe le faga o lou tama, na o lou fia vaai ai i ou foliga. Alii pepelo! Na uma la ia le taimi ua lua faaipoipo ai, lua tausaga, tolu tausaga, te i ia ua toe oo lou lima i lou toalua. Te i ia ua e fai atu lou toalua, ailoga e te iloa o au o le ulu o le aiga lenei. O oe e te faalogo mai ia te au, o au o le ulu o le aiga lenei. O fesili, o fea o i ai Iesu fai mai le upu a le Alii, o Keriso le ulu o oe alii tamaloa. Ia se i tulou a nisi o failauga o lakou a lakou talaiga foi le finagalo lea o le Atua fai mai o na toatele lava lea o tamaloa ua feofeoai se i tulou a ua o e le ni ulu. A la e pipii i le ulu, a ua le ni ulu. Le a le uiga o lea faamatalaga? E le o i ai Keriso i le aiga. Ia na uma laia leaga fai uma laia lea o le fafine kogo o le tamaloa. Na fai atu laia lea o le galuega a le alii, a fai mai lava le fafine, darling. Ia le leo lava le fafine, darling. A, faataoto foi oe tamaloa i luga o le lima o le fafine, fai mai le fafine, taoto mai. Ia, alu atu lava gau ai ma lou ulu i luga, ma e faavalevalea atu ai lava ma oe ma le fafine, fai a pastor ta te le o atu. A. Ia na te i ala ia se pe manaia e le leo o si ou toalua. O fea o i ai le Agaga Paia o le Atua? Salamo alii! Taua tele. Ia na uma lea le faataoto o le fafine i i, fai mai lea o le fafine, avatu le fafine o le a tau sui lau tala, toe mai le fafine e taoto mai i i. Ia feliuliuai ai lava ma lou ulu i luga. A ua leai sou tulivae i luma o le Atua ma fai atu i le Atua, Tama, o le a sou finagalo i le ma aiga? Aua e fai mea faalogo i le leo o le fafine. Ke iloa e faapena uma le mea na palasi mai ai le ulugalii lea na i totonu o le faatoaga o Etena. Aisea laga e mafua mai o le leo o le fafine? I le a lea ua le iloa le Atua? Leaga e taua la lena le ora lea o le Atua, taua la lea o le faataga o le agaga o le Atua i totonu o le aiga. Praise the Lord. Taua tele. Leaga o mea uma e aga ai le upu a le Alii. Fai mai le upu a le Atua, o oe le te fia ausia se mea i totonu o le galuega a le Atua, e taua tele le ona o lou aiga, e fai mea faalogo lou toalua ia te oe, koe matatau lau fanau, koe faalogo lau fanau ia te oe. Aisea? Le a leaga e te alu e aotauina le Ekalesia a le Atua, ae le mafai ona e faatonutonuina totonu o lou afiafi. Mea na e tau o le hypocrisy. Mea na e tau o le faafoliga. Mea na e tau o le fia amio Atua ae le o i ai se matau i le Atua. Mea na e tau o le fia ausia ae le ausia. Mea na e tau o le fia faifeau ae le o se filifiliga na mai le Atua. So o se isi a mafaiga tu luga o le pulelaa. Ae ke loa lau tala ia te oe le upu a le Atua na ave ia Isaraelu, se ua outou totofi i taitai, ua outou totofi i faipule, a ua leai ma se isi o outou e omai se i saili mai ia te au, pe o lou finagalo lea. Ua outou totofi outou taitai, ae ou te le o i ai. So e faapena la le aka lea ua taatia nei i totonu o le, o le fale o le Atua, po o totonu o le Ekalesia a le Alii. Ua ave ai lava ona le o le manatu o le tagata, ae le se toe i ai se maioio ma toe seek the counsel of the Lord, po o le a le finagalo o le Atua, ma fai atu se o ia moni lea, leaga o mea uma e toe reveal e le Atua, o mea uma e toe i ai le confirmation mai le Atua. Afai o le word of prophecy, e toe confirm, e confirm e le upu o le Alii. Ae leai ni word of prophecy e sau mai o, ae leai se confirmation i totonu o le upu a le Atua, ona ou fai atu lea le toe, o le prophecy lena e le o se mea mai le Atua. Every word of prophecy e i ai le confirmation i le upu a le Alii. Praise the Lord. O mea uma e fai e i ai le confirmation i totonu, le ora i totonu o le aiga o le tagata, e sau ma le upu a le Atua, le ora i totonu o le fale o le Atua, e sau ma le upu a le Alii, e oo i le olaga o le tagata lava ia. Ona le olaga o le tagata e ona ona o le upu a le Alii. Praise God. Ina ua faataga le tagata o le Atua. Ia ngā la ia lea, ngā fiafia lea o le tamāloa e fai le sakeke. Ia na alu ai lava laia lea, ia uma loa le kui o le sakeke a le tama foi lea, sau loa laia lea faafafine e loma le leo. Uma loa laia lea 5 tausaga to fia, 5 tausaga, 6 tausaga, te i ua fai atu i le toalua, ia o au ou te le toe alofa ia oe. Aisea? O au ua i ai lou ituaiga gau ou te toe fia nofo i le isi tamaloa. Ua amata logo mai uiga faatemoni. Te i a laia lea na saosao mai le olaga te i a ua toe kei le olaga i o. Ae le ona pe saosao mai te i a ua toe lesbian le olaga i o. Ua aisea? Ua faataga mea faatemoni i totonu ua le faataga le Atua. Ae ke loa lau tala ia te oe, ae toe alu nei vaavaai, tele o testimony o tagata faafafine sa faafafine olaga, sa lesbians olaga, sa gay o latou olaga, na suia e le Atua o latou olaga. O fea lau ai? Ua toe straight atoa o latou olaga. Aisea? Ua latou faataga le Atua. E mafai la i le Atua na sui oe alii gay, sui oe alii lesbian, sui. So e oo foi la ia te oulua ulugalii, afai o gae, gae overflow e oe le fafine le tulaga o lou tagi i totonu o le aiga, taua le faamaualalo o lou loto ma e salamo i luma o le Atua. So a oo foi la ia te oe tamaloa, ua e le iloa organize totonu o lou aiga, taua le faamaualalo o lou loto ma faataga le Atua i totonu o le lua aiga, ma salamo oe i luma o le Atua. Ia o fea nei mea e te fiafia alo e aoai le fanau a le isi ae o lau fanau e te le iloa aoai. Ia o fea nei mea e te fiafia e lauga le upu a le Atua i luma o le Ekalesia ae oo i totonu o lou aiga e le o i ai se ola matau o i ai. So e taua la. Viia le Alii, taua tele. Le a le mea na tupu i le ulugalii lea? Na tasitasi o la loto ina ia autasi ina ia pepelo i le Atua. E fia faapena le iuga e oo ai le aiga o oulua. Autasi oulua loto ina ia faasagatau ai i le Atua. O oulua lea sa fai le tautinoga, manuia oulua loto i luma o le Atua ina ua lua faalogologo le upu a le Alii, ae toe fai le lua tautinoga, fai mai e a, e te lua fia o i fea ma fea, e te le toe fia lotu, lea e manuia lava lua loto i fea ma fea, ma fea ma fea, ma pepelo ai i fea ma fea. Taua le salamo i luma o le Atua. So e oo foi ia te oe tamaloa, e le avatua e le Atua le fafine na ia te oe ke tago dominate le fafine, ma e fiafia ke fasi ava. Aua ne i galo ia te oe le upu a le Atua, fai mai o oe na le tane ia e alofa i lau ava e pei ona alofa mai o Keriso i le Ekalesia. Ae oo ia te oe le fafine, ia e submit ma e ava i lou toalua e pei ona ava o le Ekalesia ia Keriso. O le olaga a le Atua i le va o mea nei o ulugalii. So e taua tele. Tamaloa alofa i lana ava. Ava, ia faapena ona ava oe i lou alii. Ona faamanuia laia lea o le Atua aisea ua sao le tulaga o oulua i luma o le Atua. Ua ora mea a le Atua. Viia le Alii. A o le mea lea e i ai, e mai loa si tamaloa, tele i ai faamatalaga o le fafine ma ula i ai le fafine. Pe mai le fafine, ua te i ua le toe fia manao i ai le tamaloa. A la sa uma ona fai le la tautinoga i luma o le Alii. Pe mai, oti, ou te alofa ma le faamaoni i luma ia te oe, ou te alofa ma le faamaoni ia te oe i luma o le Atua. Taimi o le faapoipoga sa fai lua tautinoga. Pe mai, pe oti, po o le mativa, po o le mauoa, o le a nisi upu e te faia. Praise the Lord. Lea sa e tautino, a le a le mea ua tupu? Ua le toe i ai se faataga, ua galo ia oe lau tautinoga i luma o le Alii. Ua galo ia oe lau upu sa fai. Ia o fea ni mea e te fia manao i lou toalua i le taimi o le pogisa, se i tulou a, pe totonu o le potu. Ae a oo le, le taimi e te alofa ai i lou toalua, ua leai se faaalia o lou alofa i le mea e tatau ona faaali ai lou alofa. Taua le salamo i luma o le Atua. E oo foi la ia te oulua o lo o faapena ona lua faufau le mea e te lua faapena ona pepelo ai le Atua, taua le lua salamo i luma o le Alii. Aisea? Lapataiga le upu a le Atua e le gata i totonu o le Ekalesia aemaise totonu o aiga. Taua tele. Taua le fautua o oe le tina i le tama. Fautua e tusa ma le upu a le Alii. Fautua e tusa ma le galue o le Agaga Paia o le Atua. E oo foi ia te oe tama, taua le taitaiga o lou aiga, o lou toalua ma lau fanau, taitai i le manumalo i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua ma le taitaiga o le upu a le Alii. Taua tele. Ina ia matatau ai oulua i luma o le Atua faatasi oulua ma le fanau. So e i ai foi le mea na tupu ia Isaraelu e le tagata nei o Akana. Ina ua faapena ona auina atu e Iosua le aukau e o e fekaiaʻi ma le, ma le nuu o Ai, a o ai si tamai nuu a, ae o atu faaeli mai e le tamai nuu na ia, ia Isaraelu a o atu se Isaraelu. Le a la le mea na tupu? Omai na sau Iosua, omai ma toeaiina, omai a faaoo ma ana popogi i luma o le Atua, ma tagi ai le tagata nei o Iosua i luma o le Atua, ma asu le efuefu i luga o lona ulu, ma fai atu i le Atua, Le Alii e, ua e aumaia matou e faaumatia i i, ua pula ma tilotilo mai i atunuu uma, ua e faafagoina ma e tuulafoaiina i matou. O le a ea le mea ua oo mai ai nei mea ia te i matou? Ae fai mai lava le upu a le Alii na fai ia Iosua, Iosua, o le a le mea e te fao ai ma e tagi ai gā? Tulai i luga, ua agasala le nuu. So e faapena uiga o le Atua, o le a la le mea na tupu? Fai mai loa le upu a le Atua, tribe by tribe, family by family, aumai i luma i i, man by man, o le a sue po o ai le tagata agasala. Ina ia eliminate ese pe vavae eseina ai le agasala mai totonu o Isaraelu. E faapena le akavaia i totonu o le Ekalesia, eliminate ese le agasala i totonu o le Ekalesia a le Atua. A o le a le mea lea ua fai ai i totonu? Ua fiafia ai le a? Le feilafi o le agasala, aisea laga e tumu i le agasala. Ae taua tele a le ola makaʻu i le Atua. Oe lena e te nofo mai le mea e le o i ai se ola makaʻu, oe na e te saofai mai na lou loto e te fia mafuta i le Atua, e te fia pipii i le Alii, a na e te iloa ma e silafia e le o ola lou agaga i na, o le fesili o le a le mea e te soona nofo ai na? O se saili moni na i le Atua ma sou tulivae moni na i le Alii. E taua lou tulai, e i ai le taimi e faapupulaina oe e le Atua, e i ai le taimi e tatala e le Atua le faitotoa, e i ai le taimi e faaali ma, ma faapena ona auina atu e le Atua le tagata o le Atua ia te oe. A o oe, lea na e tatalo i le Atua, ua e fia lakalaka, ua e fia mafuta, ua e fia iloa lana upu, a na o lou nofonofo e te le tulai ma e alu. A lea ua auina atu ai le Atua tagata o le Atua ia te oe, faaali atu ia te oe le faitotoa, a na e te nofonofo ma e toe fai manatu. Ke loa oe taimi e pasi le Atua ma oe, e pasi ae tiai oe. Aua ne i pasi le Atua ma oe. A ia e mautinoa ke migoi, ke migoi ona o le taimi a le Atua ke migoi, ona ua avatu le Atua ia te oe le faitotoaga e ke maulu i ai, alu loa i le faitotoaga, ke loa lau tala ia te oe, it's not a coincidence, le ola o lau telefoni, maua le tatou mafuta, ou te le o faapea la au fai atu, ua ou faaviivii ia te au, no, no, no. No! Le a le uiga o le faamatalaga o le toe taulogologoina o le feau a le Atua ia te oe, le toe fafagu ia te oe? E le na o au le tagata e alofa i le Atua, la i ai isi auauna la i ai, o e matatau foi i le Atua. O la foi a vaivai taumafai le taualagaina o le upu a le Atua, ae faafetai i le Atua o lo o faapena ona faamanuiaina i le gagana, le gagana Samoa po o le gagana o si o tatou atunuu, ua faamanuia ai le Atua i lana upu. Praise the Lord. E le gata la o Samoa, o ma atunuu o i fafo atu ma Samoa. So e te alu ala i ai le faifeau Samoa lea e alofa i le Atua, la e tuitui ma taulagalaga le upu a le Atua, ina ia ola i le agaga o oe. Praise God. O le faafetaiga i le Atua. Loko gatasi o oulua loko o oe le tane ma lau ava, loko gatasi ona o le mea ku e faafiafia ai i le Atua. Oe foi le tamaloa au koe fasi ava. Ailoga e te iloa na tuu atu e le Atua le fifine i ou lima. E o trust oe e tuu atu ia te oe. Ina ia polesi ai le olaga o oe. Fautua ma faapena ona fesoasoani ai ia te oe. E le avatua le fifine ia te oe e faaali ai ou uiga saua. Na o le tagata palaai le tagata nofo ma fasi i lona toalua. Afai la e o fea ni mea e te fiafia e fasi i lou toalua ae a lua faafesagai ma le isi tagata e te palaai i le isi tagata. Ae ou te le o fai atu la ia te oe a o le mea e te alu e te faafesagai e te lua fusu ma le isi tagata. Fea mea e te fiafia e te fasi i lou toalua ae a fai atu e tulai i luga o le upu a le Atua ae e te ma e talai le finagalo o le Atua ae e te fiafia e fasi i lou toalua. E oo foi ia te oe na le fafine, e tele le mea e te, e te fiafia e te fasi i lau tage, ae le o i ai sou faaaloalo i le Atua. A la e te fai mai, you are a woman of God. O fai mai o le tamaloa, you are a man of God. A na e te fasi ava, na e te fasi i lau tage. Taua le salamo, taua le faataga o le Atua i totonu o aiga. E le isi tagata e le pai lona lima i lana ava, e le pai lana lima i lana tage, ae ke loa upu e ke faaaogaina, la e avatu faamanualia ai loko o lou toalua. E i ai le isi aso na tomanatu ma mafaufau i le va o lou tagata ma lou toalua, se i tulou. Nofo ma mafaufau faapea sole, 20 tausaga o ola ia ka ika ia e toatasi. Ese lava le ituaiga olaga na ou ola ai, ese le olaga na ola ai lou toalua i totonu o lona aiga, ese le ituaiga olaga na ola ai au i totonu o lou aiga. Ese le brought up-iga o ia, ese le brought up-iga o au. Ae ke iloa se mea matautia, o le Atua na tuufaatasi ai se taimi puupuu. Sau le afa lea ma le afa lea tuufaatasi ua tasi ai oulua. Tasi ai le tamaloa ma le fafine, ua tasi ona o le Atua na faapipiiina e le Atua. Ae ke iloa le mea ua ogaoga nei ulugalii i le vaitaimi lenei, ua fai ma mea taalo mea tau o le faaipoipoga. Ua i ai foi isi i totonu o lotu tagata faaolaina, mo le mea foi lele, muamua momoe ma le fafine, ae mulimuli sio le faaipoipoga i luma o le Atua. Ngai ke aka o ele ki faasaga mai. Tāua lou sagamo, ae iloa ni mea faalemata'u o nae faaui atu e le Atua ia te oe, faapupula ai oe e le Alii ma faagaganaina aua e ke fefe e tautala i le mea moni. Aisea? Eliminate ese le agasala mai totonu o le aiga o le Atua, po o le aiga o le faatuatua. Ae tiga na iloa o le tamaloa ma le fafine o le tamaloa na fai muamua lona toalua, laua i Samoa lona toalua, ae na sau e tafao mai atunuu nei, ae sau toe tilotilo i le fafine e leai sona toalua, ae fai mai tala a tagata le aulotu, sau loa e nonofo ma le fafine lea, e fai ai ou pepa nofo mau i nei, ma e sau ai lava e nofo le fafine lea ae tiai lou toalua i Samoa. Taua lou salamo i luma o le Atua. Ke iloa le uiga faapaupaunga i totonu o le Ekalesia, mea na e tau ua faataga le agasala i totonu o le fale o le Atua. Ae toe o atu ae tausolomua ai i le aufaifeau, tausolomua i le faletua, tausolomua i tiakono, tausolomua i aoao, tausolomua ia latou o e mau tofi i totonu o le galuega a le Atua. Na pio pa atu ai ala ia lea ma le Ekalesia. Ua le o toe i ai se matata'u i luma o le Atua. Ae a vivii mai nei toeitiiti toulu mai le faalo, fai mai fetagisi i luma o le Atua, a la e paa i luma o le Alii. La e fai ai le agasala, salamo i luma o le Atua. Le ala e taua ai oe o oe o le tagata faaolaina, ae leai sou ola mata'u i le Alii, e le o faaolaina oe. Sa oe loa le tala a le isi faifeau. Ai, na o le faaolatia e leai se faaolaina, na e te faaolatia. Taua lou salamo. Salamo i luma o le Alii. Aveese le amio faalemata'u. Aveese le amio le ola o le agasala, aveese mai totonu o le fale o le Atua. Taua tele. Le a le mea na tupu i le auaunaga lea a le Atua, le aposetolo o Petero? Galue i ai le agaga o le Atua ma ta'u e atu ai le agasala o la e fai. Le a la le mea na tupu? Na uma na lafo lana tala, na to ai le manava ma palasi ai lea ma uma lona ola. Fai mai a, na matata'u ai latou o e na vaai ai ma faalogo i ai nei mea. Aisea? Leaga e le ulagia le Atua. O le matautia la ia o auauna a le Atua. Kelo ke fiu oe na o le tagata fai mea lilo, oe na o le tagata o le aulotu, afai o lau faifeau e mata'u i le Atua, na te iloa lelei lava le mea, le agasala o na e fai i totonu o le lotu. Na i ai se tasi o aso, na invite mai ai ma aga atu ai se tasi o mafutaga. Fefeiloai ma lenei faifeau. Ke loa, le mea pito sili na faanoanoa ai, le tagata la e faaaogaina i totonu o le lotu. Fai mai le upu a le faifeau, lea ua nonofo nei ma le fafine, ae la e faatali le latou taitai mai Samoa e sau e faapaia laua i le faaipoipoga. Le a le uiga o lena mea? Lona uiga lea nofo faapouliuli, a le nonofo i le fale e tasi. Oi se talofa. Uma la ia le sauniga, o ou sau alu sao ai i le uso lea. Ma ou fai atu ai i le uso lea, o le mea lea e i ai lau susuga, e tele mea faaaogaina oe i totonu o le galuega a le Atua, lona uiga o muamua ta le aufai ae mulimuli faanoi. Ae ata le uso lea, o ou toe fai atu i ai, ke loa le uso, taua tele le salamo i luma o le Atua. E le o ni uiga ia e fai i totonu o le fale o le Atua. A la e faaaogaina i totonu o le galuega a le Alii. O fea o i ai le ola mata'u? Talanoa la ia lea ma se tasi o faifeau, ae fai mai, e ailoga o iloa e le latou taitai le mea na e tupu, o fai atu e tatau ona iloa e le latou taitai. Aisea? E galue le agaga o le Atua, e reveal i le taitai mea sese ia e tutupu i totonu o lala. Taua tele le fai mea faalogo i le Agaga Paia o le Atua. Taua tele o mea nei ua faamatamata e le Atua ma faavavaai e le Atua, ua leai se ola matau i totonu o le fale o le apo, totonu o le aiga o le faatuatua. Ae ke gaga ai loa e oo foi ia te oe faifeau. O lau fanau e ugupia, o lau fanau e ulaula. Na e pepese i luga o le gym faaaoga i totonu o le galuega a le Atua. Le a le mea ua e le tago e control lau fanau? Le a le mea ua le aotauina ai lau fanau e tusa ma le upu a le Alii? Leaga e mafua mai mafua ia te oe ma lau toalua e le ese ola matau o oulua i le Atua. Taua le Salamo i luma o le Alii. O le galuega a le Atua e le ulagia. Fai mai e toatele e valaauina ae toaitiiti e ulufale i le Malo. Praise the Lord. O le Malo e le Atua e le o se Malo e ulagia. E paia tele le Atua. E ao ona tatou ola faapaiaina. Ua tou tele e o, o e foi e, e o, e o mai i maasiasi mai le mafutaga lenei. E o mai ma koe o. Aisea, leaga e maai le upu a le Atua. Pei ona taulogologo, ou te le milimili ni tagata, ou te le faafiafia i ni tagata, ou te tu ou te faafiafia i le Atua, ou te le tauselu ia te oe. Tau sao le feau a le Atua ia te oe. Ma ia faapena ona maua e oe le ola matau i le Atua, ma agaaga i le Atua e tusa ma lana upu. Ola e finau ia ona ulufale i le Malo o le Atua. Aisea? Leaga e le faatauvaa, le na tautau i luga o le satauro, le manuia ai oe manuia ai au, le na faaola ia te oe faaola ia te au, le na faasafua lona ola ina ia laveaiga le lalolagi atoa, ae le komeki ai le ulufale o le lalolagi atoa i le Malo o le Atua. No! E ai le ala i le Malo o le Atua. O ai le ala? O Iesu Keriso le ala. O ai le upu moni? O Iesu Keriso le upu moni. O ai, o ai e i le ola? O Iesu Keriso e i le ola. Taua tele, o ia lena tatou te ui ai ina ia o tatou ulufale i le Malo o le Atua. I le a? Ina ia faapena ona tatou faamuamua o ia ma rely pea ia te ia i lea aso ma lea aso ma lea aso seia oo lava i le taimi e tini ai le tatou folauga. Ke iloa upu ia ua tele nei na fai e le toatele. Lea ua oo lava i le taimi nei ua fai e le toatele i totonu o lotu. O le upu lenei, e faa-Peretania lona faia. Fai mai, For God loves sinners and hates sin. Ke iloa lau tala ia te oe, na ou lafoa le upu lea muamua. Ae ina ua ou toe malamalama i le upu a le Atua, na o aveesea mai le upu na mai lou nei gutu, ou te le toe fia tautala i lena upu. Aisea? Leaga e maioio le upu a le Atua, ke iloa le upu a le Alii fai mai a, e inoino le Atua i le tagata agasala. E leai ni upu e faapena i totonu o le Tusi Paia ua fai mai, e inoino le Atua i le agasala, ae alofa i le tagata agasala. Leai. E inoino le Atua i le tagata agasala. God hates sinners. Aisea? Leaga la e faataga e le tagata le agasala ia te ia, a ua faatoutou ma tafi esea le Atua, e le o i ai, e le o i ai le Atua i lona mafaufau ma lona loto. Le tagata ua fiafia e fai le agasala, e inoino i ai le Atua. Tusi Salamo le mataupu e 7 na e taatia ai le mea na. Viia le Alii! E leai se mea e le maioio ma e leai se mea e gatia i luma o le sinafaga o le Atua. E faaalia uma e le Atua fai mai na te aumaia mai le pogisa ia lafoaiga i le malamalama ina ia suluia e le malamalama. Ae fai mai la ia lea o le upu a le Alii, fai mai, a o i latou e le fia o mai e faaali o latou amio i le malamalama, leaga e fai mai a e fiafia le pouliuli, leaga e fai mai a e pouliuli o a latou amio. Koe aga mai i le loko gatasi le a i le mea sese. O le faasagatau ma le faaoleole ma le pepelo ga i le Atua. O foi ia te oulua ulugalii na fai le lua tautinoga i luma o le Atua, ua lua fai mai, fai mai le Atua ma te omai fea ma fea. Ae leai se faataunuuina o lena tautinoga, o le mea na e tau o le pepelo i luma o le Atua, e fia manao oulua e oo oulua i le mea na oo ia Anania ma Safaira. Salamo i luma o le Atua. Anania ma Safaira e leai se taimi na salamo ai. Fai mai na le tai o le faalogo ia upu uma le ola. Fai mai la, o le mea matautia lea na muamua mai ia Anania. E le iloa e Safaira le mea la e tupu. Fai mai na oti loa Anania, ae pe va ma le 3 itula faatoa selasela mai ia Safaira. Sau ai lea o Safaira pe leai se mea na tupu, toe fesili ai le aposetolo mai, Safaira, O le tupe atoa lea o le fanua lea na lua faataua. Ae fai mai e a le tala sa fai? Omai ia o le tupe atoa na. Ae fai mai e a le tala o le Tusi Paia? Omai na ona fai ana, ke le iloa le mea na tupu. Na uma loa lea toe fai mai lea o le upu a le aposetolo, o le a le mea e te lua ogatasi ai ma laukage, e te lua faia lenei mea faapea i luma o le Atua. Ailoga e te lua iloa e te lua le pepelo le tagata o le Atua na e te lua pepelo ai. Fai mai, faauta, ona le faitotoa vae o i latou o e na tamu i lau toalua. Mai na uma lana faalogo i na mato e ma lana manava. Aisea? Fai mai a ina ia i ai le matau totonu o le Ekalesia. O le a le mea ua tupu e eliminate ese e le Atua le agasala i totonu o le Ekalesia? Taua tele. E oo foi lea ia te oe. A ua e iloa le galuega na te galue ai po o le lotu na te lotu ai tumu e le agasala. A le mafai na eliminate le agasala, tulai oe ma sola ese mai ai. Ae le saga nofonofo ai lava ma e aviluvilu ai lava i ina. Taua lou tulai mai alu ese. E faataua tele. Aisea? Leaga e taua lou ola i luma o le Atua. Viia le Alii, o le alofa moni na o le Atua le taulogologo lana upu. E ao mai ina ia toe sui ai le loto o le tagata ma le finagalo o le Atua, ina ia toe faatasia ai le tagata ma le Atua, ina ia toe osia le feagaiga a le tagata ma le Atua, ma faapena ona ola le tagata e ola mo le Atua. Praise the Lord. Taua le Salamo i luma o le Alii. Taua le ola faapaiaiga. Taua le ola o le tagata e ola e tu e faafiafia i le Atua. Ngai ke malamalama. O oe foi lana tamaloa, ae iloa le mea sese o lou toalua la e fai. Fai ai o lana mea ngai fai ngai sese. A oo foi atu e te iloa o lau mea ngai sese, tootuli ma faatoese o i luma o le Atua ma ka'u i lou toalua lau mea nga sa fai e sese. Taua tele. Taua tele le build o le relationship o le tamaloa ma le fine. Aisea? A o gasole ia, ia le mafutaga o olua pe mauaa o olua ia Keriso. E le toe malu e lua i le lua ulugalii. Fai mai la a oo ana fekaiaʻi oulua i fisaga, fesouaiga po o le a lava, e le malu e lua e la solid aisea leaga la e atiaʻe le lua aiga i luga o le papa o le faaolataga la e taula ia Iesu Keriso. A le a le mea ua tele ua tupu nei i le taimi nei i faapoipoga, tau solomua ai lou tu faaolaina. Faaipoipo agafi e kekeʻa i le aso. Aisea? Ua kekeʻa isi ulugalii leaga e mafua mai o le faitatala o oe le fafine. Kekeʻa isi ulugalii ona e mafua mai ua le maua se atalii po o se afafine o oe tamaloa i lou toalua. Se vaai ai mea ua kekeʻa ai. Ua kekeʻa ulugalii leaga e mafua mai le fasi ava o oe alii tamaloa. Le fasi tamaloa o oe alii fafine. Taua tele. Kekeʻa isi ulugalii ona le a? Ua mafua mai o, o le faiueiuei o le tamaloa i le isi itu. E oo foi ia te oe le fafine. A o le lua tautinoga sa sio i luma o le Atua. O le lua tautinoga sa lua faapena ona lua tautau i luma o le Alii. O le fesili, o le faaoleole na ma le pepelo na i luma o le Atua le lua mea sa fai? A toe taatia le upu a le Alii, of course, o na na lua pepelo i luma o le Atua. So e ogaoga la, e toe aotauina le upu a le Atua, fai mai a oo na tiga le loto o oe tamaloa, tiga le loto o oe fafine, a mai a lua fia valavala, valavala, ae aua ne i toe alu le isi toe fai le toalua. A o le a le mea la ua i ai? Fai mai ia se i tau fai foi sina break laitiiti. O a ngā koinga uiga faapena? Counsel le Atua, seek le Atua. Mea nga e maua pe a faapea e te lua o atu, e aumai fautuaga o tagata foi e tagata sa fai taitoalua keke'a mai taitoalua, ae toe omai cancel le ulugalii o oulua. Ia o a ngā mea valea faapena se i tulou lau faafofogaaga. Faapea e faafefea ona lua o atu o lua nei, lua o i se tamaloa pe te lua o i se ulugalii e le o ona le lako aiga e cancel ai le aiga o olua. O ni uiga na o le Atua. A fia cancel le aiga o olua, o i tagata o la e matua faaleagaga, se pe laiti le ulugalii, pe matutua le ulugalii, a mata'u i le Atua, ona le la aiga matua faaleagaga o i ai. Aisea? Leaga e aumai ai le tofa faale-Atua e faapena ona tausi ai le aiga o oulua, ma atiae ai le aiga o oulua, ma faamafanafana le lua aiga. Ina ia atiae ai le aiga o oulua. Viia le Alii. Ia fea ni mea e ke alu le tagata e leai se fanau e ao mai se fautuaga ia te oe e, e ao se fautuaga ia te oe ina ia e ao ona e tausi i lau fanau. E le malamalama le tagata lena i le po o le ʻapiga o tamaiti. Taua le siko le counsel a le Atua. Taua tele. Praise the Lord. Tele o le faafetai nei i le Atua mo lana upu. Faafetai nei i le Atua i lona agaga paia. Faafetai nei i le Atua o lo o faapena ona tavavae mea uma ma maioio mea uma mo i tatou e ao ona tatou malamalama ma tatou iloa lelei ai le finagalo o le Atua ma le mea o lo o faapena ona fia manao le Atua po o lou finagalo Tama e ao ona ausia e i tatou. Viia le Alii. Afai o e maimoa mai lenei faasalalauga, o oe lena e te fia mafuta mai, o oe lena e te fia oo mai, feel free. Praise God. Ou te iloa o oe le isi e te fia oo mai agai faapea sole, lona uiga, no! Aua e te manatu faapena, taula lou loto i le Atua. Taula lou loto ina ua manuia, fai mai le upu a le Alii, mai ina ua manuia o latou loto, aisea ina ua talaiga e le au aposetolo ia i Keriso Iesu le na toe tu manumalo. O ai na manuia ai loto o tagata nei? Le galue o le Agaga Paia o le Atua i auauna a le Atua. E i ai la isi tagata ua le fia o i ni mafutaga ona e leai ni tagata. E vaai atu e le tumu. Kama o le tofu atu na le toatolu pe toafa tagata la e saofafai mai. Te i a laia lea ua mimini ma alu a pe ou te le fia lotu i i. Aisea? Afai o lea e taualagaina ai le upu moni a le Atua, olioli lou loto, sau ona o le upu a le Alii, sau ona o le galue o le Atua ia te oe. Na e finagalo le Atua e ave oe i ina, ia le a le mea la e oso ai i le mea o la e tumu e te alu atu o la e pa a o latou mea la e fai. Ou te le faifekau uma faailoa atu i le afiafi lenei po o le taeao lenei po o le aoauli lenei. Le tele o lotu la ua i ai i le taimi lenei. Te la tilotilo ai pei a o falekalapu mea la ua i ai i le taimi lenei. A la lolofi i ai le tupulaga lolofi i ai le toatele. Aisea? Ona o uiga la e fai la e faafiafia ai tagata ina ia attract atu ai le toatele. Ae talofa le mea o la e tupu ai i totonu. E le pelo fua la le Atua e aveese lena upu. Lona uiga la e le i tautino fua la le Atua i le tusi o Faaaliga. I le mea lea na fetalai ai Iesu Keriso. Lona uiga la ua e fai mai, ua pepelo la le Alii i lana upu. Leaga o le Alii, lea na tautino i lana upu i le tusi o Faaaliga. Le Ekalesia o Laotikaia. Fai mai a, ua ou iloa lea, fai mai a, i le mau mea ma le mau oa o le lotu lea. Le tumu! Ae a, le pupula o le Alii o le a le mea ua tupu? Fai mai ua iloa le mativa. Ua iloa le le lamalama. Aisea? Leaga e fai o la e faafiafia le tagata. A o fea o i ai le Alii o le ola? Ua le toe faatauaina ma avea o le center o le mafutaga. Praise God. So e le i lafo fuala e le Atua lana upu i totonu o lana Afioga Paia. E ao ia te tatou ona tatou mulimulita'i i le mea e ao ona tatou ola ai. Leaga e mafai ona tatou fai manatu i le manatu o le tagata, ae aua te fai manatu, te fai manatu i le upu a le Alii. Leaga e le pepelo le Atua i lana upu. Oe ma au e maua ai le pepelo. Ae ia faapena ona Salamo o taua. A o le Alii, e leai se pepelo i lona fofoga. Praise the Lord. Aua ne i galo ia te oe e mafai e Satani na quote le upu a le Alii ma sii le mau o le Tusi Paia ma lauga i tagata ina ia deceive ai le toatele ina ia o ese le toatele ma le mea o lo o taatia ai le upu moni a le Atua. A ia loto gatasi tatou loto gatasi ina ua manuia o tatou loto, manuia ona o le upu a le Alii, manuia ona le agaaga i lana upu, manuia ona le a? Taiala o le Agaga Paia o le Atua. Gakasikasi ai ngā loto. Aga e tū i aso totoe o le ola e faafiafia i le Atua. E aua nei gakasikasi loko ona e fai o se mea, fau ai se mea pepelo, pe fau ai se mea ina ia leaga ai se mea, pe fau o se mea ina ia faapena ona faasagatau ai luma o le Atua. Aua nei o tatou faapena. Afai o gaika i ai se mafutaga faapena, sola ese mai ai, saili le mafutaga e te ola faaleagaga ai. Taua tele, taua lou ola i luma o le Atua. Praise the Lord. E le fia manao le Atua i ni au mea. Aisea? Leaga a le aunoa ma le Atua tatou te le maua mea ua tatou saafi ai nei. A o le faatauaina o le ola o le tagata, la e manao mai ai le Atua, la e manao le Atua i lou ola, lou agaga. Leaga e le faavavao na finau le agaga o le Atua ma le tagata. E toe sau ai lalo o lau faaiuga e ke faia, o lau faaiuga e ke manuia ai, o lau faaiuga e ke malaia ai. A ia sao lau filifiliga, ia poto lau, lau faaiuga e fai, ona manuia laia lea o oe. Le gata o oe o lau avaa ma lau fanau, a o le tiute na le tamaloa e ao ona fai, e taitai i lana toalua ma lana fanau. Taitai, taitai ia Iesu Keriso. Aisea, sese le faaiuga o oe le tamaloa, e fano ai lou toalua ma lau fanau. Aisea, leaga la e fai mea faalogo mai lou toalua ma lau fanau ia te oe. Afai e le o i ai sau fanau, la e fai mai faalogo lou toalua ia te oe. Taua tele. Ia sao lau faaiuga e fai. Fai ona ua galue le Atua ia te oe. Fai ona ua faapupulaina e le Atua ou mata ma faafaalogoina e le Atua ou taliga. Galue ina ua faapena ona manuia lou loto, manuia ona o le upu o le Atua. Praise God, praise the Lord. Se pe ke ala koe e upu ai oe ingosia oe tagata, faifai oe tagata, ona o le mau e faatatau ia Iesu Keriso. Fai mai le upu a le Alii, fai mai o le tagata igoigo i lona ola e aga ki koe maua i lona ola, a o le tagata e alofa i lona ola, fai mai a ka alofa e faapena ona faafagoina lona ola. Fai mai o tatou matau i le Atua pe matau i le, le gata le agaga ma le tino e mafai ona lafoaiga i kena ma faakamaia. Ae aua ke fefe i le tagata, o le tagata ua na o le tino e mafai ona tago i ai ma faaumakia oe. A o lou agaga e le mafai ona pai i ai le tagata. E oo lou ola e le mafai ona pai i ai le tiapolo. Praise the Lord. O le mea nga le nga faaosoosoina i le tiapolo le toatele o tagata ina ia pule o latou ola. Aisea leaga e la iloa e le tiapolo e le mafai ona tano i le ola o le tagata. Faapei ona iloa le tala ia Iopu. Pese ia Iopu ae le malamalama le tala ia Iopu. Praise God. Ae a oo lana siomia oe e le Atua, e puipui leoleo laveai le Alii ia te oe. But also be ready. E le taimi e faapena ona tuuina oe e le Atua i trials. Fekaiai oe ma faafitauli i mea challenge ai lou ola i le faatuatua. Ae i ai le taimi ua faapena ona faaoi tatou e le Atua i ina, a ua i ai le tagata ua maluelue lona faatuatua, ua le o toe i ai se mausali i le faatuatua i le Alii. Fai mai la ia le upu a le Alii, ia fafagoina oe le tagata e avea le tagata e fai mo faatuatuaga. Ae fai mai, ae amuia oe le tagata e avea le Atua e fai ma ona ma ou faatuatuaga. Praise the Lord. Aleluia. Viia le Atua. Olioli o tatou loto. Praise God. Taua le whanau fouina o le olaga o le tagata. Taua le faataga o le Atua ina ia faapena ona feliua ia o tatou ola. Afai le ke alu le lotu aga ai ke pepelo, solomua ia oe le pepelo, faataga le Atua ia te oe ina ia aveese ai le pepelo na ia te oe. Ailoga e ke iloa mo le kemogi ga o le kemogi o le pepelo le mea ga. O le agaga ga o le agaga o le pepelo, alu ese le agaga ga e faanofoia le agaga o le Atua ia te oe. Afai foi o oe ke faaolaina e ke mā. Leaga e le foaiina le agaga o le Atua e mā ai le tagata. Mea ga e tau o le agaga o le mā e tatau ona aveese le agaga ga e faataga le agaga paia o le Atua. Viia le Alii, ina ia aua ne i toe mā ai oe. A faapea oe e te le iloa tautala, faataga le agaga o le Atua ina ia ia mafai ona e tautala i upu faalaeiau, upu faamalosiau, o le taualagaina o le upu o le Atua ma, ma faapena ona avatu upu e atiae ai le tino o Keriso. Afai foi o oe na te laulauvavale, ia, aveese le laulaufaiva leaga o le agaga na o le laulauvavale. Mea na sa o tauiga ai tatou i aso ia i tufapaupau i o tatou tuaa ma tagata i Samoa. Tama foi lele a savali atu i le pouliuli e te faalogo fefeke e lolo ulu e palauvale i le kemogi pe palauvale i le iku. Fai mai e sola ese ai le kemogi. Sola ese ai le iku ina ua e palauvale. Ae ke lo le mea nga ngai fiafia ia le ke mongi e fai ia oe nga ia akili nga e laulau vavale. Nga sau la ia le faafefe akili oe ma alu aka i le isi itu. Ia la e fagogoa mai ai le Atua. Ae nga le pau le mea sola ai le ke mongi ua nga o le suafa o Iesu Keriso. E le sola lou tago faalala i ai le Tusi Paia, e le sola lou tago lulu i ai vaisa, e le sola i lou tago fai ai mo fofo faataulaitu, e le sola i lou tago tuu i ai le koluse. No, e sola i le suafa o Iesu. Fai mai a, e te mu i le suafa o Iesu. Mai a latou faalogo i le suafa o Iesu, fai mai e te mu i le kemogi. Ia o le tagata faalogo i le suafa o Iesu ae atili ai agasala. E leai se keke mu o i ai. Aleluia! Kāua le Salamo i luma o le Atua, kāua le toe sau o le tagata toe alu toe saili le finagalo o le Alii. Kāua le get right o le tagata mai luma o le Atua. Kāua le be real before God. E kāua lou repent before God. Kāua tele. Se kusa pe ua e doctor le upu o le Atua, kusa pe ua e professor le upu o le Atua, kusa pe ua e masters le upu o le Atua, se kusa pe o oe le aoao le upu o le Atua, se kusa pe o oe o le failauga le upu o le Atua, pe kusa o oe o le tagata o le theologian le upu o le Atua. A leai sou ola makaʻu i le Atua, leai sou ola faapaiaina i luma o le Atua, leai sou laugaina o le mataupu o le Sakaulo, leai sou laugaina o le mataupu o le Salamo, leai sou tulai ke faafiafia i le Atua, it is a waste of time, title sumaga iā oe. Talofa ia te oe. Why? Everything e aumai e le Atua to what? To edify ai le tino o Keriso. Atiae ai le tino o Keriso. A o le a le mea ua tupu i le toatele? Maua loa lea le miracle, po o le meaalofa o le, o le fai vavega, po o le miracle, po o le faiga o miracles, po o le faiga o le malolo e ma'i. Ua te ea la ina worship la ia le tagata nga pei o le Atua sole. Ae talofa ae tiai ai le Atua ona fealuai lea o le tagata nga ma le meaalofa e pei a o ia o le Atua. Salamo! Kua tele tagata faapena, ua o atu kasiga koe a matata Samoa, ma o atu faavalevalea koe ia tulou. O meaalofa na le Agaga Paia na faameaalofaina ai tagata na. Ina ia koe glorify ai le Atua, atiae ai le tino o Keriso, e le sue ai o viiga a le tou lotu pe sue ai viiga a le tou faifeau, po o le tou aposetolo, po o le tou perofeta, po o le tou a lava. E le sue ai ni viiga o ni tagata. Na tou ola ai e le tou fai mai, ia, ona matou a le afio ai le Atua. No, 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 no. Mea na e tau o le faamaualuga, o le pride le mea na. Aua ne galo ia te outou, o le mea na na pauu ai Lusifelo mai le Malo o le Atua, because of pride. Eliminate ese le mea na. Aveese le mea mai totonu o le Ekalesia. E paia le Ekalesia a le Atua, la e saili mai ai le Alii. Taua tele. E viia le Alii. Saili e le Atua ni toa o le galuega. E le mafai ona e toa pe a faapea e te le faataga le agaga o le Atua. E le mafai ona e toa pe a pe a e le malamalama i le upu o le Alii. E mafai ona avea oe ma toa, toa i le faafilogia o le upu o le Atua, toa i le lauga sese o le upu o le Alii, toa i mea valea, toa i fea ma fea, ae a e le malamalama talofa, e le o oe se toa. O le toa o le talalelei, e le fefe tautino le talalelei a le Atua, e tusa ma le upu a le Alii. Aua aisea? Fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, matou te le o tautala i luma o tagata, ae mea o luma o le Atua. Mai matou te fetalai atu ia te outou le upu a le Alii, a o lo o tutulai matou i luma o le Atua. Uma lena fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, fai mai, o se talofa ia te au, pe a ou le talaina le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o mea nei ua faamanuia ai le Atua, mea ua faaaupegaina e le Atua i le a? I le purpose, i le toe fofolaina le taulogologo o le feau a le Alii, le toe fafanu ma le toe faamanatu, ina ia faapena toe eli mai i luga le a? Le ola faaleagaga o le tagata, toe manatu le tagata i le Atua. Praise the Lord. Viia le Alii. Taua tele. Aua ne i avea pei o le ulugalii lea. Le ulugalii lea na tusiaina i totonu o le tusi o Galuega a le Au Aposetolo le mataupu e 5, e fai ma faataitaiga ia te oe ma au, le iuga o taua pe a le ola matau i le Atua. Le a mea na tupu i le tagata na nofo ma fao le viiga o le Alii? Fai mai a, na akiola e augufe. Taia e le agelu. Aisea? Ua faalogologo atu, se fai mai upu a tagata se o lou leo o pei o le leo o le Atua. Ua le nofo latou e glorify i le Atua, a ua nofo ma folofolo i totonu le manaia o siufofoga o tagata. E fai mai a, laa mai a le agelu, kai a aki ola e aofe. So e le kusi a fuaiga i koga o le kusi paia. E mafai ona taimi e pepese le alofa o le Atua au e galo ia te oe a e le matau o le toasala e aga mai tua. A ua i ai e ua fai mai se aua ne o tatou taua le toasa o le Atua leaga e fefefe le toatele. Faafefea ona tatou iloa le Atua? Ia o fea ni mea e le mafai ona alu na o le alofa o le Atua ae le i mention ina pe tauina pe talaiina le toasa o le Atua. A talai la na o le alofa o le Atua, lona uiga e atili ai ana ola le matatau le toatele atili ai ana fai le agasala. Ae taua le taulogologo o le feau a le Alii. Fai mai a matatau ai latou e na vaai, ma i latou e na faalogo, o e tatou e le i vaai ai, a lea ua tatou faalogo i ai. Matatau tatou i le Atua. Taua tele. Ke loa aso ia e le i faaolaina lou tagata, aso ia o faapaupau le olaga, ke loa galu le loto e le taimi foi lele alu alu le lotu, lauga mai patele pe lauga mai le faifeau, uma laia lea o ka savali mai fafo sau ula laka sikaleki, uma laia la koe sau koe faaauau. Io aga koe i ngā uiga faapena. A o le mea la e faamatala mai luga, le lauga la e faamatala mai luga e o, matua leai se relate i le ola faaleagaga pe sau e. Ia fai ni mea faitau le Tusi Paia ae faamatala le tala a le elefane ma le loi. Ae uma ifo le faamatalaga o ngā tala e faamatala mai ai le mea ta o le mulilua ai i totonu. Uma aega le mea le na fia alu ai o le fale o le aiga le la, o le fia alu le fafine o le aiga le la. E le i mamao atu nei se taimi na faapena ona talatalanoa ai se tasi o tiga. O tiga nei e le o se tiga Samoa o le tiga palagi. I o le falemai. Sa talatalanoa ma si nei tina, fai mai le tala a le tiga lenei, fai mai, o le latou faifeau, le priest, na tau mai o le priest. Fai mai e le latou priest e masani ona alu atu i lona fale. Fai mai la a alu atu i lona fale le priest, e fai ana ufu priest ae alu atu e tau le ua. Matua oga le priest ma alu atu i lona fale. O le a le mea e leai na alu oga le priest i le fale? Tasi lava le mea la e alu ai, o le alu fia moe i le fafine lea. Ae alu le pogisa, oi se talofa. Na uma laia lea e le i mamao ane aso i le vaiaso a lenei, fai mai a, na alu atu ai se tasi o faifeau e asiasi atu tagata mamai i ina i le falemai. O le a le mea a le faifeau lea na alu atu fai? E le i alu atu fai se tatalo, pe alu atu fai se faamalosi, pe alu atu talai le upu a le Atua i tagata mamai, ae na alu atu fai ai lana, lana mea malie. O le a lana mea malie na fai? Na alu atu crack ai lana joke i na ma fai atu i tagata mamai, fai mai, "Oh, I got a question." Mai, "Who crossed the road?" Fai mai, why did the duck cross the road?" Ia na uma lea na leai se isi na aka ai, ke i au uma ma alu. O anga koe ngā uiga o faapena. A la e tau fai mai o le faifeau. La e ifo i ai le tagata a la e ola faalei ma tau i luma o le Atua. Salamo! Ai loa na paa le uiga o lau faifeau tulai ma alu ese mai ai. E le galo ia te au le taimi na malaga i Samoa i le isi vaitaimi, na alu atu asiasi e tasi o motu i le aiga o le tai, asiasi ai ngā. Tulou a le nuu o Manono. Gasia ma latou asia ai tasi o mafutaga i ngā ma nisi o ngai uso. Ngā la ia lea, fai mai a, o latou o fesili atu, e fai tou aoga Tusi Paia me leai se mea, ae a se, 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 se tou mafutaga i aso o le vaiaso, e leai se mea, fai atu e aisea, leaga o le faifeau e le nofo i nei o le faifeau e nofo i Upolu. I o i Apia. O a aso e sau ai le faifeau, me faatoa sau ai le aso sa le faifeau i le aso Toonai. E sau, e le sau avatu tagata fai lana Tusi Paia, ae sau faamalaga'i le bingo. O e ngā faifeau ngai ke iloa, Salamo! Uma laia lea na fai lana alofa koe puga luga o le vaafi koe alu. Aisea, leaga e fai mai leaga e aoga lana fanau i Apia. Ae faafefea le lafu mamoe a le Atua? Tia'i e agalala faapena. O se talofa ia te oe lea e te molimauina lau tala le fai atu. Talofa. O fea o ala koe isi faifeau tuitui lou faitotoa ma talai atu le upu a le Atua ia te oe. Faafetai i le Atua mo lenei ala leo ma tala le faitotoa a le Alii. Afai o ala atu se auauga a le Alii, tuitui ia te oe ma avatu le faaolataga a le Atua ia te oe. Viia le Alii. Praise the Lord. Taua le agaaga i luma o le Atua, taua le malamalama i lona finagalo, taua lana faaolataga, taua le salamo, taua tele le ola faapaiaiga i luma o le Atua. Aleluia! Lamalama faaiu le faamalosi o lenei aso. Aua na o le faalogo, ia na uma foi la ia lea ma e type type amene, amene, amene. Pe uma ngai fai mai amene, leotele amene i fea ma fea. Leai, ou te le fia manao i sau amene, ou te manao ia te oe e salamo ma e ola i la le amio Atua. Ke manao ia te oe faaila lau ipu ma faapena ona e maua ai ia Iesu Keriso. Praise the Lord. E taua, aisea e le na o le pese ma tautau, e taua le faalogo ma fai. E taua le agaaga i le Atua, e taua le faamuamua o le Atua i totonu o lou aiga, faamuamua le Atua i totonu o lou olaga. Viia le Alii. Praise the Lord. E le afaina lou amene, amene le olioli o lou loto, amene ona ua manuia lou loto i le upu a le Atua. Ae aua ne i gata ai i ina. E oo fai ake oe lea e te maimoa mai le tele o ou faafitauli na i ai. Tulou lava. E le mafai ona e foia na oe ou faafitauli pe foia na oe ou faafitauli. O lo o i ai le mafai ona taulai ana i ai o tatou avega mamafa mo tatou faafitauli. O Iesu le Keriso a le Atua. Praise God. Taulai ai o tatou faafitauli. Afai o maluelue le lua ulugalii o oe ma lou toalua, tulivae oe tama i le Atua. Fai i le Atua e sau e faalelei le lua ulugalii. Ia toe maua le mafutaga o oe, ia mafanafana le mafutaga o oe le tane ma le ava. Praise God. Maua e oulua le fealofani. A ua leai foi se lua fanau, faafetai ma olioli lou loto i le Atua. Pio le oulua ia sole le oulua i luma o le Atua. A oo le taimi e maua ai alo ma fanau, e mafai ona aotauina i la le amio Atua. Viia le Alii. Leaga e leai se isi e aukomeki lona sao i le Malo o le Atua. Aleluia! La faapena ona faaiuiu i le upu faamalosi a le aposetolo o Peteru. Fai mai a, fai mai a o ena, mea e te le pepelo i le tagata, a o le te lua pepelo i le Atua. Fai keke o kākou nge kau kākou pepelo i le Atua. Afai o la sa kākou pepelo i le Atua, Samoa i le taimi lenei. E le mafai ona e tautino e manuia lou loto, ae ke le o savali ai. Le mafai ona mauia, mai o manuia lou loto, ae te le ola ai. Tulou lava. Praise the Lord. Ae foi le viiga i le Atua, le ou le malosi, le ou le mana, le ou le pule uma lava. Le faasofuaina mea uma e faatatauina ia mo oe ma au. Praise the Lord. Praise God. You don't have to measure yourself to anyone else. But if you want to measure yourself, measure yourself to the Lord Jesus Christ. Praise God. Viia le Alii. Afai e ke le i afea le fale o le Atua i le aso lenei, tatalo i le Atua. Fai i le Atua po o fea faasino ala i ai oe ma lou toalua ma lau fanau, o i ai. Aleluia! Afai foi ua e fiu e te saili, a o lo o manuia lou loto i le aso sa ma le aso sa, le upu faamalosi a le Atua, viia le Alii. Aua ne i misia ia te oe. E taua tele. Afai te fia private message mai, private message mai. A faapea mai te fia leave se comment i lalo, feel free. Leave se comment i lalo. Faia mea uma lava mo le viiga o le Atua e le o se viiga o se tagata. Aua nei ia te matou. E i le upu le tele ana lafoina i faifeau, ai se alaga o le faatonuga ana a Iesu Keriso na ia faia. Fai mai a maea se mea matou te faia, pe se mea tou te faia ona outou faapea ifo lea, o i matou lava, po o matou, po o outou o auauna e le aoga. Ai ke iloa le isi upu la e feifei mai ai tua, fai mai, ai outou faapea e fai outou o auauna e le aoga, a ua outou faia e tusa ma le mea o finagalo mai ai le Atua. Fai keke la le lafoina o le upu lena faifeau. Leaga e mafai ona e pese faatauloto, Ae aua ne i galo ia te oe, o lau upu e tausalaina ai oe, o lau upu foi e tauamiotonuina ai oe. Viia le Alii. Salamo i lale a mea o Atua, e oo mai ai le faaolataga a le Atua ia te oe. Ola faapaiaina, aisea laga e paia le na valaauina oe, valaauina au. O lo o saili o ia i le Ekalesia, leai se pona, leai se ila, leai se manuminumi. Tasi le ala i le Malo o le Atua ua na o Iesu Keriso. Taua le fanau fouina i la le Agaga. Aisea? Leaga o la e saili le Atua i le tapuai i la le Agaga ma le faamaoni. Aisea? Aua o ia o le Agaga lava ia. Praise the Lord. Faamanuia le Atua ia te oe. Faamanuia le Atua i le mafutaga nei. Faamanuia le Atua i le lavasiga o lenei vaiaso i le feagai ma galuega i tiute, ia o nisi ua feagai le fanau ma faiga malologa. Praise God. Le Aso Sa ega pule alofa o le Atua. E koe tune in mai. Koe tag aku foi oe. Aua ke popole. Pe ki ngā e le fia faalogo ke le fia manga e tag. Mea la nga e maua pe e fia friend mai ia ke au. Ou te alofa ia te oe, e faasilisili le alofa o le Atua ia te oe. A mai lou friend request ia ke au, expect o ke kago tag oe. Praise the Lord. Ina ia makala le faitotoa, ina ia faapena ona tafe faalavaa le manuia o le Atua, o lo o faapena ona saafi e lenei tagata e faatafe atu ia te oe. Aisea alaga o le fetalaiga a le Alii? Freely receive, freely give. E le faataua le manuia o le Atua. Praise the Lord. Faamanuia tele le Atua i le mafutaga, le au uso i Niu Sila, le taitaiga a le uso le susuga le alii aoao ia Larry. Faamanuia le Atua ia te oe Pana ma le mafutaga. Le au uso i Brisbane, faamanuia le Alii. Praise the Lord. Faamanuia le Atua i auauna a le Atua o i latou o e toa le talalelei. O i latou o e faapena ona taitaiina le lafu mamoe a le Atua e tusa ma le upu a le Alii. E i latou o e latou te faalatalata le fanau a le Atua i le Atua. Viia Tama, a le a faaiu ni upu e faapenei, E le o faifeau uma ni faifeau mai le Atua. Aisea? Leaga fai mai le upu a le Alii, e i ai mea ka ua luko feai. Faikeke sola ese mai ai, ma ia masino ia te i tatou mea uiga eseese. Ma le upu lenei a le aposetolo o Paulo mai, Do not give room to the devil. Ae a lao le alii o le ola i totonu o lou aiga, le mafutaga, lau galuega, o fea le mea e te aga i ai, faataga Iesu Keriso, le taiala o le Agaga Paia o le Atua, ona o le Suafa o Iesu Keriso. Amene, amene ma amene.